Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kru seumangat keu mandum aneuk bansa lôn bansigom donya, hana keucuali keupada Ten Agam, Ten Ainong, keu mandum aneuk bansa lôn, bansa Aceh, pat mantong droeneuh tinggai, baik nyang tinggai di dalam nanggroe, di luwa nanggroe, di peurantauan pat laén. Sabe-sabe lôn kirém saleuem peumulia lôn keu droeneuh mandum. Dan bak uroe nyoe tanggai 1 buleuen 2, buleuen 4, tanggai 1 buleuen 4, 2022, berarti minsa puasa akan ditamong. Dan kemudian ateueh nan pribadi lôn dan ateueh nan peue nyang lôn sampaikan seulama nyoe sebagai Presiden Aceh, GAM Independen, lôn ucapkan menjelang puasa 1 Ramadan, marhaban ya Ramadan. Lôn kirém saleuem, lôn peumeu'ah mandum ureuëng-ureuëng droeneuh nyang seulama nyoe mungken na meugeurih até, na nyang neucuriga dan neufitnah dan seterusnya, dan neuteunak dan neukheun barangkapeue teuhadap lôn. Di dalam buleuen, menjelang buleuen Ramadan nyoe, lôn peumeu'ah ureuëng droeneuh mandum, hana meuikat sambot sangkot desya droeneuh ngon lôn. Meunan cit lôn lakée meu'ah ateueh keusalahan lôn ngon ureuëng droeneuh, mungken na nyang hana mangat neudeungoe, na nyang teupéh até, atau nyang meuganggu haba-haba lôn seulama nyoe. Di dalam buleuen Ramadan ukeue nyoe, lôn lafat, lôn lakée meu'ah meunyoe memang na salah. Tapi kon keu para peungkhianat. Keu para peungkhianat nyan di lôn hana urosan ngon pribadi. Peungkhianat nyan urosan ngon bansa Aceh. Peungkhianat nyan urosan mengkhianati kepada ideologi Aceh Merdeka. Jadi, tanggong jaweueb keusalahan-keusalahan gobnyan na kheueh ngon bansa Aceh dan ngon Allah. Namun demikian, secara pribadi lôn hana keucuali, baik nyan ureuëng-ureuëng nyang na lam partai, PA, dan mandum partai laén-laén, dan na ureuëng syedara-syedara lam KPA nyang mungken meugaréh até, sakét até watée neudeungoe haba lôn. Dan meunan cit ateueh nan Muzakir Manaf, kon ateueh nan sibagai Panglima GAM, ateueh nan Muzakir Manaf. Meunan cit ateueh nan Malik Mahmud, kon ateueh nama wali nanggroe, atau kon ateueh nama peutinggi GAM, ateueh nama wali, ateueh nama pribadi nan. Meunan cit ateueh Abu Radak, kon ateueh nama sekjen atau ateueh nama keutua peurundeng GAM beurikot jih. Teuntée meunyoe na nyang teupéh até ata lôn peugah haba nyoe, bak uroe nyang menjelang uroe mulia nyoe, teutab lôn lakée meu'ah. Tapi kon ateueh beuntuk peungkhianatan. Nyoe deungoe, kon ateueh beuntuk peungkhianatan. Subhanallah, kru seumangat keu droeneuh mandum nyang ka tamong dari phon, Teungku Jafar, saleuem peumulia, Teungku Idris Sardi, saleuem peumulia, Amphon, Teungku Murdani Abdullah, saleuem peumulia. Jadi, sigohlom lôn sampaikan sesuai dengan judul, yaitu geutanyoe akan tabeuntuk nyang geukheun Dewan Revolusi. Dewan Revolusi. Pakon keumudian tabeuntuk Dewan Revolusi? Nyoe eunteuk akan lôn bri peunjelasan seucara teurinci dan kiban konsep Dewan Revolusi nyoe dan peue alasan-alasan sampai ka harôh tabeuntuk nyan. Syedara lôn, bansa lôn, bansa Aceh bansigom donya, baik nyang di Malaysia, di luwa nanggroe, Asia Tenggara, Jepang, dan sampai u Asia Tenggara dan Eropa, Denmark, Sweden, dan pat mantong droeneuh beurada, dan di Kanada, dan di Amerika, di mandum banua, alkhusus nyang tinggai di Australia, karena keubeutulan lôn peunah tinggai di Australia dan jeuet keu saksi udeb ureuëng-ureuëng droeneuh nyang mantong tinggai di Australia, bahwa lôn peunah meulakukan untuk keupeuntengan peujuangan Aceh Merdeka di Australia. Dan meunan cit nyang na tinggai di Jakarta, di Bandung, pat mantong, nyang peunah meurumpok ngon lôn watée masa lam peujuangan, baik dalam sira dan lôn hana pre-pre lôn peubuet untuk keupeuntengan peujuangan Aceh Merdeka, hana keupeuntengan nyang laén. Syedara lôn mandum, bansa lôn, uroe nyoe lôn tôb video seumeuntara, lôn tôb siaran langsong seumeuntara. Kon beuarti lôn seungab keutika na peunzaliman-peunzaliman nyang meujalela di Aceh, hana mungken taseungab. Teuntée na momen nyang mungken akan cit lôn sampaikan. Tapi seucara program, siaran langsong Syeki GAM untuk seumeuntara lôn tôb ilée. Kru seumangat keu droeneuh, J Kamal, PM Da Pasé, kru seumangat, Syarif Hidayatullah, kru seumangat. Sigohlom lôn sampaikan nyoe, lôn preh cara-cara laén, seumoga jeuet geudeungoe meusigoe, bék geuulang-ulang lom treuk. Kiban reuncana keuneuk peugét saboh peucakapan geutanyoe ateueh tabeuntuk Dewan Revolusi GAM. GAM akan membentuk Dewan Revolusi. GAM nyang meurasa droe, TNA GAM, TNA inong nyang hana tamong di dalam sistem pengkhianatan, yaitu tamong dalam gubernur, tamong dalam bupati, tamong dalam DPRA dan mereka, nyan adalah jeuet neutamong di dalam Dewan Revolusi. Lagée ex Tripoli nyang gohlom tamong di dalam sistem pemerintahan, panglima-panglima wilayah nyang gohlom tamong di dalam sistem pemerintahan, TNA GAM, TNA inong nyang gohlom tamong di dalam sistem pemerintahan, para ulama, teungku dayah, santri, mahasiswa nyang hana terkontaminasi deungon sistem pemerintahan. Jadi, nyoe kheueh nyang untuk jeuet keu anggota dan jeuet keu peungurus, jeuet keu peumimpin di dalam Dewan Revolusi. Soe mantong. Keumudian Dewan Revolusi nyoe jeuet taguna dua boh keupeuntengan nyan. Keupeuntengan geutanyoe ingin talakée keupastian huköm. Peusoalan Aceh beuna saboh keupastian. Nyan dewan nyan jeuet tapeugunakan nyan keu talakée keupastian keupada nyang beurdamai di dalam MoU Helsinki. Nyang beurdamai dalam MoU nyoe jeuet talakée keupastian bahwa meunyoe Aceh memang ka otonomi, berarti bicara otonomi. Meunyoe Aceh mantong jeuet tatuntut referendum lewat MoU Helsinki, ya sampaikan jeuet tuntut referendum. Jadi, meunyoe bendera bintang bulan mantong jeuet tatuntut, ya sampaikan jeuet tuntut di sinan. Meunyoe memang han jeuet, maka dewan nyoe akan bi watée. Akan bi watée, bataih watée jih harôh na. Nyoe untuk hasil dari dewan musyawarah Dewan Revolusi untuk akan menyampaikan persoalan nyoe. Pakon tapeugét Dewan Revolusi nyoe? Seumoga beujeuet saboh sistem. Karena ketika sistem yang berbicara, sistem yang membuat, memporak-porandakan ideologi Aceh Merdeka, maka harus talawan dengan sistem. Ha, maka di dalam Dewan Revolusi nyoe akan terbentuk sistem teknis kerja dan seterusnya. Sampai geutanyoe jeuet ke kemudian yang kedua tapeugah Dewan Revolusi nyoe jeuet takembalikan perjuangan negara dalam bentuk negara. Jadi jeuet taperjuangkan dalam bentuk negara. Nyoe perjuangan dalam bentuk negara nyoe keuh untuk dari hasil Dewan Revolusi nyoe. Kadang untuk Dewan Revolusi nyoe akan serahkan persoalan Aceh nyoe kepada tokoh-tokoh yang jeuet seunambong kepada perjuangan. Karena watée masa Hasan Saleh, watée DI/TII, awaknyan dipeugöt saboh keukuatan untuk memfasilitasi untuk damai dengan RI dan untuk mengkhianati almarhum Daud Beureueh. Jadi awaknyan na padub droe disusun rencana nyan untuk dipeungeut Daud Beureueh, semoga perjuangan Daud Beureueh nyan untuk mengembalikan kedaulatan Aceh nyoe agar hana lé terjadi. Maka awaknyan dipilih jeuet berdamai dengan RI, maka Aceh nyoe jeuet keu provinsi RI lagée sot. Nyan tujuan Hasan Saleh, Hasan Alun, Ayah Gani, dan kemudian Amir Mujahidin nyang posisi. Berarti watée nyan lhée droe sebagai pelopor. Tapi ramé na mengikut para yang lain-lain anggota, nyan hak tabaca lé ureuëng. Tapi kemudian setelah terjadi perdamaian sepihak, maka Hasan Saleh hana geupeugöt sistem untuk melanjutkan pemerintahan dalam mendukung provinsi di Aceh. Awaknyan menikmati mantong, menikmati hasil dari perdamaian Ikrar Lamteh nyan, menikmati. Berarti Hasan Saleh geujak u Jakarta, Ayah Gani mungkin jeuet keu dosen di Aceh dan yang lain-lain. Tetapi hana geubentuk sistem. Tapi pengkhianatan yang na di dalam MoU Helsinki nyoe kemudian dibentuk sistem. Lheueh dikhianati, dipeukong pengkhianatan nyan dengan sistem. Ha, toh sistem jih, partai politik. Nyan partai politik sistem pengkhianat. Berarti didukung penjajahan di Aceh. Berarti dipeukong penjajahan di Aceh. Nyan keuh ngon partai politik, PA, yang lain-lain, PNA, Peulom Sira, PDA, mandum partai lokal lah. Ha, partai lokal nyan adalah lahé untuk dipeugöt sistem untuk mengkhianati perjuangan, untuk, apa kheun, untuk dihilangkan ideologi Aceh Merdeka bak generasi-generasi dan untuk dipeutamong untuk peukong hukum Indonesia di Aceh. Nyan keuh kheun nyang lôn maksud sistem pengkhianatan, dipeugöt dengan sistem. Jadi meunyoe ka dipeugöt dengan sistem, geutanyoe susah that bak talawan. Ha, talawan karena awaknyan ka kong, karena, apa kheun, generasi awaknyan sambung menyambung. Ha, jadi ketua jeuet gantoe dengan ketua lain. Ha, lheueh nyan, ketua partai jeuet gantoe ngon partai, nyang partai nyan hana gadôh-gadôh lé. Arti jih, untuk geutanyoe peugah lé Aceh Merdeka nyan hana lé. Meunyoe di dalam sistem pengkhianatan. Karena awaknyan dipeukong penjajahan di Aceh. Ha, jadi kon geutanyoe hana tateurimong damé, maka tapeugöt Dewan Revolusi nyoe tajak pertanyakan persoalan kedudukan Aceh. Semoga persoalan damai nyoe bék digunakan untuk kepentingan politik sepanjang masa. Bék dijak meuseunang-seunang dengan isu daripada perjuangan, isu otonom, isu daripada partai lokal sebagai partai politik untuk menuntut merdeka, dan partai lokal nyan isu untuk peukong hukum-hukum di Aceh untuk kepentingan bangsa, kepentingan nasional Aceh nyan kon. Jadi, geutanyoe harus tapeutrang persoalan. Jadi, kiban jeuet tapeutrang, ka lôn peugah bunoe dua boh cara. Saboh cara, Dewan Revolusi nyoe akan memberi dukungan kepada MoU Helsinki dengan catatan harus na saboh tenggang watée, beuna saboh watée nyang pasti. Beuna arti, apa kheun, penalti. Meunyoe hana jadeh lagée nyoe kiban. Meunyoe jadeh, ya jalankan. Nyoe mandum kepentingan bangsa. Nyang saboh teuk geutanyoe jeuet tahilangkan sistem pengkhianat. Tahilang, tabubarkan partai, lheueh nyan tatarék mandat dari Muzakir Manaf, dari Malik Mahmud, tarék mandat, tagantoe keu Dewan Revolusi. Tagantoe kepada Dewan Revolusi. Jadi nyoe kheueh inti dari peue maksud tapeugét Dewan Revolusi nyan. Jadi nyoe harôh neupaham. Nyoe hana keubencian gitu. Nyoe berbicara ateueh jalur politik ideologi Aceh Merdeka. Geutanyoe hana tabicara ateueh jalur politik otonomi atau politik MoU. Tapi bila bicara politik MoU, maka geutanyoe Dewan Revolusi nyoe harôh cok tindakan, harôh jelas bék na dipeungeut-peungeut di dalam MoU Helsinki nyan. Nyoe neumat, nyoe neuulang. Ha, nyoe lôn ulang-ulang sabe. Maka oleh sebab nyan, lôn peugét saboh pernyataan terhadap membuat geutanyoe lahirlah Dewan Revolusi. Bismillahirrahmanirrahim. Peujuang-peujuang hana pre-pre berkorban, berkorban keu sang nan udeb. Nyan adalah nyang geukheun peujuang-peujuang. Geukorban harta, nyan kheun peujuang-peujuang. Dan sampai nyawöng geukorbankan, nyan peujuang. Jadi hana jak mita laba inan. Hana jak mita jabatan inan. Hana peureulée jak seumah-seumah merah putéh inan. Nyan geukheun peujuang berdasarkan ideologi Aceh Merdeka. Nyoe neumat. Jadi, meunyoe peujuang-peujuang ideologi Aceh Merdeka, beurangkapeue geukorbankan demi untuk mengembalikan kedaulatan Aceh lagée masa indatu. Nyan geukheun peujuang. Nyan geukheun peujuang. Jadi, hana peureulée jabatan gubernur gobnyan, hana peureulée jabatan bupati gobnyan, hana peureulée jabatan DPRA, DPRK gobnyan. Nyan geukheun peujuang berdasarkan ideologi Aceh Merdeka. Nyoe neupaham. Jadi, nyang lôn peugah nyoe berdasarkan ideologi Aceh Merdeka nyang ka geudeklarasi oleh Wali. Watée masa Wali geukheun deklarasi, pernyataan droe bahwa bangsa yang independen mengikuti hukum droe secara independen berdasarkan Al-Quran Hadis dan hana mengikut politik-politik bangsa lain. Berarti bangsa Aceh geuikot politik secara independen, secara droe, geudong di garéh lagée cita-cita di dalam perjuangan Aceh Merdeka. Nyan geukheun sebagai pernyataan Wali bahwa Aceh akan takembalikan kedaulatan. Jadi hana kompromi. Nyan cara Wali deklarasi. Tapi setelah ka terjadi 17 thon nyoe, pakon ureuëng hana bergerak lé? Karena na pengkhianatan nyang paling rayeuk di Aceh. Pengkhianatan nyan dipeugét sistem. Maka lôn peugah bunoe, nyoe geutanyoe harôh tapeugét Dewan Revolusi. Arti jih, tasambong deklarasi Wali. Tasambong Wali dengan dua boh kepentingan inan. Kepentingan jeuet tadukong MoU nyan ateueh dasar kiban. Meunyoe damé, berarti meunang. Kon damé talo, kon damé meunyeurah, kon damé jak seumah-seumah awaknyan kon. Nyan kheun damé. Dan ketika nyan hana lagée sesuai, maka geutanyoe jeuet tacok talanjutkan perjuangan. Nyan neupaham. Kemudian toh nyang takheun pengkhianat. Ha, nyang takheun pengkhianat. Nyoe bék neukira enteuk hana jeulaih pakon takheun. Pengkhianat hana pre-pre. Hana pre-pre saban cit. Hana pre-pre dalam ulée awak-awaknyan mita laba. Mita laba ateueh perjuangan. Mita laba ateueh deklarasi perjuangan Wali. Mita pangkat, nyan kheun pengkhianat. Mita jabatan, nyan kheun pengkhianat. Peutumpok-tumpok péng. Ha? Cok péng bak RI peubloe perjuangan, nyan kheun pengkhianat. Nyan neumat. Ureuëng-ureuëng nyang ka cok péng, nyang peubloe, nyang cok péng ateueh nan ideologi Aceh Merdeka, nyan pengkhianat. Ureuëng-ureuëng nyang ka cok jabatan bak RI, ha, ateueh peubloe nan ideologi, nyan pengkhianat. Jadi nyan jeulaih. Nyan jeulaih that. Tapi kemudian pengkhianat nyan na jeuet tabagi dua. Tabagi dua. Tabagi dua, lôn teruskan. Tabagi dua. Toh nyang pengkhianat nyang jeuet tapeumeu'ah, toh pengkhianat jeuet tapeumeu'ah, tapi harôh na hukuman. Nyoe beujeulaih. Nyoe neuingat, bila geutanyoe mandum, bila geutanyoe mandum sebagai bansa Aceh nyang na lam ideologi Aceh Merdeka, baik nyan panglima-panglima nyang Tripoli nyang geupeurunoe langsung, nyang geubaiat langsung di Wali Teungku Hasan di Tiro, maupun nyang ureuëng Tripoli baiat lom ureuëng-ureuëng lam nanggroe, baik nyan panglima-panglima sagoe wilayah dan teuntra agam teuntra inong nyang lôn sebut-sebut sabe, dan mandum bansa nyang meuikot dari baiat nyan, beutôi-beutôi, ha? Beutôi-beutôi na akidah. Nyan ureuëng ka baiat beutôi-beutôi na akidah. Beutôi-beutôi ka berideologi Aceh Merdeka. Ha, jadi ureuëng-ureuëng nyan, nyan ka beutôi-beutôi ka meusumpah, berarti ka na ideologi Aceh Merdeka dan ka berakidah dan beriman kepada iman menurut Islam. Nyoe keuh geukheun geutanyoe nyoe. Bila nyoe ka na, maka geutanyoe wajéb uroe nyoe tatamong keumbali bak peujuangan Aceh Merdeka atau bak Dewan Revolusi. Nyan ureuëng-ureuëng droen nyang ka meurasa peunah neumeusumpah, nyang ka meurasa peunah mat beudé, nyang ka meurasa peunah dukung peujuangan, nyang ka meurasa memang maté-maté dalam peujuangan, ha, maka beudôh tamong di dalam Dewan Revolusi. Dan bela ureuëng-ureuëng nyang mantong beujuang. Bela, bék caci maki keu ureuëng nyang mantong beujuang. Bela maté-maté cit. Karena nyoe peureulée tateruskan peujuangan. Meunan cit para ulama nyang peunah peusijuek beudé. Meunyoe lagée Abu Alun, Teungku Sulaiman Syeki ka almarhum beuluwah kubu, nyan ulama Pidie nyang sabe-sabe keunong giliran peusijuek beudé dan baiat. Nyan Teungku Sulaiman Syeki, nyan Abu Alun. Jadi paloh Pidie. Jadi nyang na turi-turi nyang peunah baiat ngon Teungku Sulaiman Syeki, nyang peunah yue peusijuek beudé bak Teungku Sulaiman Syeki, nyan keuh Abu Alun, nyan keuh keuturonan lôn. Nyan keuh keuturonan lôn, keuturonan Teungku Syeki. Jadi beujeulaih lôn. Jadi meunyoe nyan meurasa droeneuh, berarti lawan pengkhianat. Lawan pengkhianat itu apabila hana jiteubiet dari pengkhianatan nyan. Dan geutanyoe punya hak tapeububar keudeh pengkhianat nyan. Nyoe nyang harôh neupeupaham lé ureuëng droe. Jadi geutanyoe nyoe kon bermakna kebencian, tapi geutanyoe wajéb tapeugadôh sistem pengkhianat. Ka lôn peugah, meunan cit umpama jih Muzakir Manaf bersedia kembali di dalam Dewan Revolusi, jeuet teurimong. Berarti geutanyoe posisi lakée meuáh ilée. Lakée meuáh dan kemudian untuk Dewan Revolusi nyoe na ulama, bak ulama talakée ijma dan isyhad. Ijma dan isyhad para ulama kiban hukum-hukum kepada ureuëng nyang ka lakée meuáh nyang para petinggi GAM. Meunan cit Malik Mahmud, ateueh nama Malik, kon ateueh nama wali nanggroe. Meunan cit Muzakir Manaf, ateueh nama Muzakir Manaf, kon ateueh panglima. Nyoe ateueh panglima jih ka dikhianati. Ha, berarti ketika jih ingin bersama-sama Dewan Revolusi nyoe, tateurimong. Karena bansa teuh hanjeuet hana tateurimong. Walaupun inoe teungoh lam pengkhianatan. Ha, jadi nyoe nyang harôh neupaham, syedara-syedara lôn mandum, maka dasar nyoe keuh ka 17 thon. Ka 17 thon nyoe. Nyoe neuingat, nyoe ka 17 thon. Terjadi MoU, peureté-peureté pengkhianat hana pre-pre mita cara untuk peungeuet bansa. Nyan pengkhianat. Karena ka lôn baca bunoe teori. Karena awaknyan mita untông inan. Hana pre-pre di awaknyan kiban cara ideologi Aceh Merdeka nyoe beugadôh, kiban cara. Nyan hana pre-pre. Meunyoe ék dipike, nyan awaknyan meutamah péng lom. Nyan meutamah péng. Jadi, oleh sebab nyan keuh, geutanyoe bék lé tateurimong peungeuet-peungeuet nyan. Geutanyoe harôh bicara meunan cerah meunan beukah berdasarkan ideologi Aceh Merdeka. Nyoe kon berdasarkan MoU Helsinki, berdasarkan ideologi Aceh Merdeka nyang ka geubaiat geutanyoe. Nyoe peugah, bék peugah, Teungku Syeki han geujeuet peugah ideologi Aceh Merdeka, han geujeuet peugah merdeka. Ilôn kon lôn nyang peugah nyoe, wali nyang peugah ideologi dan geutanyoe taturot dan taikot ideologi merdeka. Nyoe ingat. Jadi, bunoe ka lôn peugah pengkhianat na dua. Pengkhianat jih na dua. Pengkhianat, peue arti pengkhianat? Pengkhianat na dua tingkat. Na dua tingkat. Tingkat phon, tingkat biasa. Nyoe kheun pengkhianat tingkat biasa nyoe pengikut. Pengikut-pengikut. Ha, nyoe nyang pengikut-pengikut pengkhianat umpama jih na ureuëng lam partai. Nyan karena nyang cok kebijakan kan Malik sebagai pemimpin, Muzakir Manaf sebagai panglima. Kan harôh neupaham nyan. Awaknyan dua nyoe adalah ureuëng nyang cok kebijakan yang bisa melahirkan partai. Berarti partai nyoe pengikut kheun. Pengikut. Nyan awaknyan tinggai lakée meuáh mantong. Lakée meuáh dan tinggai partai politik ka selesai awaknyan. Hana peureulée jok saboh pengadilan terhadap ureuëng-ureuëng nyan. Ureuëng nyan sép untuk lakée meuáh mantong. Kemudian yang kedua, pengkhianat yang membuat sistem pengkhianat nyang lôn peugah bunoe. Pengkhianat nyang cok kebijakan jeuet dibuat sistem pengkhianat. Dipeugöt partai, digantoe KPA, digantoe GAM keu KPA, ikoh beudé GAM. Nyan pengkhianat nyang lumbôi sa, seperti nyan lumbôi nyang paling tinggi nyan. Nyoe pengkhianat nyoe han sép deungon dilakée meuáh, kemudian tapeumeuáh han sép. Harôh tabi pengadilan. Harôh tabi pengadilan ilée. Tabi hukuman ilée. Tabi hukuman, lheueh tabi hukuman, miseue jih meunyoe cambuk, cambuk sekian goe ilée baru meuáh awaknyan. Ha, nyoe han jeuet han awaknyan. Kenapa? Gara-gara awaknyan keuh membuat le that calon-calon sistem pengkhianat uroe nyoe di Aceh. Meunyoe ureuëng nyang lam partai bunoe, ureuëng nyang pengkhianat biasa, nyoe awaknyan menjalankan konsep, menjalankan sistem. Karena na perintah dari nyang cok kebijakan bunoe, pengkhianat lumbôi wahid bunoe. Lumbôi wahid nyoe han sép, han sép lakée meuáh. Han sép lakée, oh, lôn lakée meuáh, kemudian lôn teubiet dari, han sép. Harôh tabi dilée pengadilan. Harôh tabi pengadilan. Nyoe harôh neupaham lé ureuëng droe. Nyoe solusi terakhir ka lôn mainkan. Jadi Dewan Revolusi nyoe jeuet lagée Teungku Musanna Tiro singoh. Jeuet sebagai ketua revolusi. Dan Yusra Habib, Gurée Rahman, Arif Fadilah, nyoe jeuet keu ureuëng di dalam Dewan Revolusi. Pakon lôn peugah meunan? Karena ka 17 thon gohlom na tindakan-tindakan nyang bisa mengatakan nyan pengkhianat han jeuet na lé di Aceh, harôh koh taloe pengkhianat. Dan hana sistem, hana terbentuk dengan sistem. Ha, jadi teungku-teungku nyang peureulée neutamong, lheueh lôn baca nyoe baru jeuet neutamong. Nyoe lôn lakée meuáh. Jadi bék meuganggu lôn peugah haba ilée, dan bék ilée neutelepon-telepon luwa. Jadi nyoe ka meutheun bacut. Bunoe lôn peugah peutem, Yusra Habib, dari pimpinan ASRF, Arif Fadilah, dari pimpinan PNAD, Yusra Habib, Gurée Rahman Tam, nyoe harus kembali lé bak Dewan Revolusi. Harus kembali bak Dewan Revolusi, baru lam Dewan Revolusi nyan bentuk peue nyang Dewan Revolusi nyoe berdasarkan na ulama inan. Na ulama, undang ulama, inoe kon ka canggih. Mungkin ulama-ulama nyoe hana peureulée geuhadir langsung. Jeuet lewat Zoom atau jeuet geukirém seupucuk surat untuk mengatakan bahwa ulama siap hadir. Karena han jeuet talibatkan beurangkaho ulama di Aceh. Habéh gobnyan tu. Bék tapeusalah lé ulama. Ha. Jadi dasar nyoe keuh. Kemudian Dewan Revolusi nyoe anggota jih atau pengurus soe-soe. Para ulama. Sa, para ulama. Kedua, para panglima GAM nyang lôn peugah bunoe, baik nyan ex Tripoli, nyang ka meusumpah, nyang ka mubaiat, nyan jeuet keu sebagai anggota Dewan Revolusi. Karena sigohlom terbentuk pimpinan, harus tapeugah anggota ilée mandum. Anggota mandum. Lheueh nyan para peutinggi GAM nyang lôn peugah bunoe, para tinggi GAM luwa dan dalam. Soe peutinggi luwa lagée lôn peugah bunoe, Musanna Tiro inoe, nyang na terorisme. Jadi nyan ureuëng nyang na di dalam keluarga wali. Lheueh nyan na Arif Fadilah nyang ka muncul inoe di ketua presidium ASRF. Lheueh nyan Yusra Habib inoe nyang ka geupeugah droe geuh sebagai PM dari PNAD dan Gurée Rahman nyang ka lôn sebut bunoe. Dan para tokoh-tokoh duta-duta politik nyang suaka politik. Ha, nyan duta-duta daripada Dewan Revolusi itu. Nyan para suaka politik nyan jeuet keu duta-duta belum. Jeuet keu duta-duta Dewan Revolusi. Ketika untuk ka menghasilkan daripada musyawarah rayeuk di dalam Dewan Revolusi nyoe. Dan kemudian para tokoh akademik. Ha, tokoh akademik mesti jih para tokoh yang memang selamanya profesional, tokoh-tokoh yang punya ilmu yang tinggi sesuai dengan pendidikan-pendidikan. formal dan suci. Baik nyan dari tokoh-tokoh muda mahasiswa, tokoh-tokoh muda nyang ka selesai dan seterusnya. Jadi kemudian jeuet han jeuet tatinggaikan lom tokoh 76. Nyan adalah eungkheue daripada perjuangan. Nyan eungkheue daripada perjuangan, uroe nyoe ka dilupakan. Jadi setelah 17 thon MoU Helsinki, nyoe mandum nyang ulôn tuan sebut-sebut nyoe ka dilupakan. Ka ditinggalkan mandum. Ka ditinggalkan tokoh 76, ka ditinggalkan para ulama-ulama, ka ditinggalkan para panglima-panglima nyang gagah muprang, ka ditinggalkan TNA GAM, TNA Inong. Maka dipeugötlah sistem pengkhianat deungon dipeutamong ureuëng nyang tem tamong lam partai nyan keu GAM ipeugah. Nyan keu mantan GAM ipeugah. Nyang tem jeuet keu KPA nyan keu mantan GAM ipeugah. Nyoe sangat tasayangkan. Maka pengkhianat nyang peugöt-peugöt nyan adalah, lôn peugah, nyan kon sekedar pengkhianat awaknyan. Ka jeuet penistaan ideologi Aceh Merdeka. Karena awaknyan ka direndahkan ideologi Aceh Merdeka. Awaknyan ka dihancurkan pemikiran ideologi Aceh Merdeka. Nyoe keuh maka awaknyan punya hak tabi hukuman terhadap awaknyan. Nyoe peureulée tabi pengadilan. Pakon tabi pengadilan keu awaknyan? Seumoga beujra. Seumoga bék meuikot-ikot lé ureuëng-ureuëng nyang na calon-calon droe ikot pengkhianat. Ha, karena ketika revolusi ka na singoh, nyang ka keuneuk calon droe jeuet bupati langsung mundur, han jeuet, han jeuet lé. Pakon? Oh, han tajeuet lé, nyoe ka udeb GAM lagi. Nyoe ka udeb ideologi Aceh Merdeka lagi. Han tajeuet, habéh teuntu. Berarti teumakot. Pakon teumakot? Karena na pengadilan terhadap penistaan ideologi. Nyoe kon lé sekedar pengkhianat biasa, ka jeuet keu tingkat penistaan terhadap ideologi. Nyoe harôh neumat nyoe. Ha, dan kemudian meunan cit calon-calon DPRA, calonkan droe. Oh, nyoe han tajeuet lé. Dewan Revolusi ka na. Dewan Revolusi ka na kembali. Nyang meunyoe jadeh tacalon, jadeh habéh deuh. Ha, jadi awaknyan teumakot. Tapi meunyoe hana tabi pengadilan terhadap pengkhianat, maka awaknyan semakin merajalela di Aceh. Na ci kalon inoe. Nyoe meuseunang-seunang awaknyan. Aneuk yatim, janda, meusaboh sie tumpok hana. Dan TNA GAM, TNA hana. Alasan, nyoe ka kon kamoe mat lé. Nyan alasan. Ka kon kamat lé, ka gob mat, kiban tajok mat. Nyan alasan. Piléh kamoe lom, baru jok. Hai. Perjuangan Aceh Merdeka kon sie saboh tumpok beuh. Hah? Tapi nyang keuwajiban gata. Inoe ka tacok perdamaian gata. Nyang keuwajiban. Keuwajiban gata taurôh TNA GAM, TNA Inong. Tabi keupastian, tabi gaji. Meuhan bék cok damé. Nyoe hana tabi keupastian. Jadi bék alasan nyoe kon kamoe beuh. Gob laén kan. Gob laén, pane na pike lom sapeue? Bék nyang meuhiem. Nyan hana peuhiem. Ka lheueh taduek gata. Pat ka lheueh na jaminan. Jaminan keu aneuk yatim, jaminan keu TNA GAM, pat na? Lôn keuneuk tanyong. Keuneuk jak duek lom. Pati untuk jak peukaya droe lom. Nyan, nyoe ka mulai lom lôn. Hanjeuet sagai-sagai kudeungoe aneuk yatim, hanjeuet sagai lôn deungoe TNA GAM, TNA Inong kiban dalam gampông. Maka di dalam Dewan Revolusi nyoe, nyoe bék sampai lôn peugah haba tinggi lom. Dalam Dewan Revolusi tamong mandum lé bansa Aceh. Lakée pertanggungjawaban ateueh hak udeb bansa Aceh. Ateueh hak dalam ideologi Aceh Merdeka. Ateueh hak perjuangan geutanyoe untuk takembalikan kedaulatan Aceh secara utuh. Nyoe harôh lakée dulu. Ketika beutôi-beutôi ka icok damé, harus beuna jaminan terhadap TNA GAM, TNA Inong. Beuna jaminan terhadap aneuk yatim, jaminan hidup. Beuna jaminan baik ureuëng-ureuëng nyang ka di luwa nanggroe, walaupun ka jeuet keu soe ka politik, berarti jeuet geuwoe beubaih keunoe, seubeubaih-beubaih jih lagée soe. Beuna jaminan keu mandum bansa Aceh bék jak peugah pat droe watée kamoe muprang. Bék jak peugah lé pat droe watée kamoe muprang. Hai, geumuprang untuk keupeuntengan bansa Aceh, kon untuk keupeuntengan keulompok. Meunyoe gata muprang, lam até gata untuk taangkat harkat martabat bansa Aceh secara menyeluruh, kon secara keulompok. Hah? Bék jak tanyong gob pat muprang, pat ini, pat itu. Nyan tatasot lagi oleh pengkhianat. Pat neuduek uroe inoe, pat ini, pat itu, nyan biasa-biasa. Hah? Jadi, bék sagai-sagai terpengaruh dengan kata-kata pengkhianat nyoe. Maka dasar nyoe kheueh lôn peugah bak droeneuh mandum. Maka lôn habéh-habéh watée. Lôn mita cara ide-ide. Seumoga beukeumbali lom peujuangan nyoe lagée sot. Meunyoe geutanyoe hana takeumbali, maka sia-sia taudeb di dunia nyoe. Hana beumakna geutanyoe. Udeb geutanyoe hana beumaruah, hana mulia di sisi Allah. Udeb geutanyoe nyoe lagée nyoe cara geutanyoe jeuet keu sibagai bansa lamiet hana guna taudeb. Leubeh göt tamaté geutanyoe dalam syahid. Nyan nyang sangat penting geutanyoe. Nyoe neumat oleh Allah. Maka di dalam menyambut puasa nyoe, nyoe keu jeuet saboh pelajaran. Nyoe keu jeuet sebagai renungan droen. Neulakée doa bak Allah. Neuistikharah peue nyang lôn peugah nyoe. Walaupun barangkapeue jeuet neukheun keu lôn, nyoe adalah lôn peubuet lillahi ta'ala. Hana lôn peubuet kareuna peurintah gob, hana lôn peubuet kareuna dibayeue lé gob, dan seterusnya. Nyoe ka lheueh lôn peugah, nyoe lam bulan menyambut bulan suci Ramadan nyoe. Kemudian, peue langkah-langkah nyan watée eunteuk ka teubeuntuk Dewan Revolusi nyoe? Bunoe ka lheueh lôn peugah, nyan keuh langkah-langkah. Langkah-langkah jih peusaboh u mandum aneuëk bansa deungon seucara meunyeuluruh, hana lé peubeda-peubeda, bék jak tanyong pat droe neutinggai, pat droe inoe, pat droe itu, nyan lupakan atah basa-basa nyan. Nyoe tapeuduek lheueh revolusi nyoe, geutanyoe meusaboh keumbali. Maka, Dewan Revolusi singoh langkah akan cok alih peusoalan Aceh dari jaroe peungkhianat. Keutika para peungkhianat nyan hana jitamong lam Dewan Revolusi atau hana jiteurimong ilée, peue kheun, hukuman. Keudua, itu segera tahentikan sistem peungkhianat di Aceh. Nyan tahentikan ilée. Nyan partai hentikan ilée. KPA ka tamong lam Dewan Revolusi, berarti hana payah lé tahentikan, nyan ka jitamong keunan. Lheueh nyan nyang keulhée, lanjutkan perjuangan lagée cita-cita perjuangan Sinambong Wali almarhum Teungku Syik Hasan di Tiro. Nyan keuh lam Dewan Revolusi nyoe. Apabila, nyan ingat, apabila hana selesai lagée nyang ka dicok MoU, hana selesai lagée nyang ka dijanji-janjikan bak rakyat, dan hana selesai bahwa bansa Aceh nyoe punya hak untuk menyampaikan diri droe untuk melanjutkan perjuangan nyoe. Nyoe nyang peureulée pahami. Dan poin keupeuet, karena nyoe nyang lôn tuléh, kadang-kadang lôn peugah nyang lôn urai peue makna nyang ka lôn tuléh. U mandum keuputusan, ha, u mandum keuputusan nyang lôn sampaikan nyoe, nyoe na kheueh seuteulah teubeuntuk Dewan Revolusi. Karena eunteuk sinan na lahé presiden, na lahé meuntroe-meuntroe, na lahé panglima-panglima, na lahé juru bicara, na lahé segala macam. Nyoe nyang lôn maksud baru jeuet tajalankan sistem nyoe. Tapi keutika nyoe gohlom teubeuntuk, maka agak susah jeuet tajalankan. Paleng han ateueh nama Presiden Aceh menyuruhkan, umpamanya, Presiden Aceh menyuruhkan hentikan partai-partai, dipiléh-piléh lé. Nyan biasa ateueh keubijakan Presiden Aceh, GAM independen. Tapi keutika ka bicara Dewan Revolusi, nyoe kon lé keubijakan lôn. Nyoe kon keubijakan lé lôn. Nyoe keubijakan berdasarkan sistem negara. Peue nyang negara peugah, nyan keuh keubijakan. Ha, jadi meunyoe beuneupham, nyoe na ureuëng tamong. Nyoe ka selesai dari haba lôn nyoe, ka selesai nyan dari pernyataan lôn nyoe. Aceh negara Islam. Nyoe lôn cok droeneuh. Ha. Nyoe ka jeuet lôn kru-kru seumat kali. Teungku Murdani Abdullah, J Kamal Sarip Hidayatullah, nyang ka lôn cok droeneuh bunoe. Cik Yun Sigli. Dan lôn jamak keu ureuëng droe. Nyoe jeuet tapeugah haba geutanyoe. Bunoe dari poh 4, jeuet sampai poh 5. Lheueh poh 5, kemudian lôn tôb lé saboh. Untuk meunyoe taduek, meunyoe taikot fase keudua nyang teugantung ureuëng daripada nyang ikot, nyoe siap taikot lom. Fahmi Zura, Fahmi Zura sedang menonton. Jadi tamong laju. Tamong laju di dalam program. Nah, nyang peugah hana cocok bendera di likot, mapat keuneuk peuduek bendera. Sampéng. Jadi saban. Jadi, nyoe hana meudaleh, nyan masukan mungkin. Tapi nyoe hana jeuet taglong inoe. Ha, jadi nyang masukan nyoe hana meulikot di sampéng lôn peugah nyoe. Lôn nyoe likot, nyoe sampéng. Nyoe hana meulikot. Cuma watée ka lôn peugah haba, Jadi ka meuikot bacut. Beuh. Jadi lôn lakèe meu'ah, tapi hana meulagèe nyan masukan gob. Ha, jadi meunyoe ka lagèe nyan ka, untuk taperbaiki kembali beuh. Ha, jadi nyoe di samping setuju nyoe. Ha, di samping karena nyoe bendera hana permanen tapeuduek. Bendera nyoe hana permanen, jadi kemudian jeuet keu lagèe nyoe. Teurimong gaséh ateueh masukan droen. Nyoe samping, nyoe lôn, nyoe bendera. Até ka lôn peugah haba nyoe meulikot bacut. Beuh. Jroh, Cik Din Pijai. Saleuem keu droeneuh Cik Yun Sigli. Jadi nyang tamong bunoe hana jadi tamong, peue hanjeuet hana lôn tu'oh. Jadi meunyoe peugöt meunoe, berarti nyoe meunoe berarti tapeugöt bendera. Ha, meunoe. Ha, ka. Ha, nyoe berarti lôn pike jeuet ateueh meja, jeuet ilikot, jeuet samping, jih hana masalah. Nyan pendapat geutanyoe hana masalah. Berarti nyoe mungkin hana saboh nyang hareuem. Nyang hareuem pengkhianat. Geutanyoe hana. Ha, nyang geutanyoe nyoe bacut kesalahan mungkin. Hana peue taperbaiki kembali. Ha, tu. Syarif Hidayatullah, Fahmi Zura, tamong uju yang ingin bergabung. Jadi, haba lôn ka lôn tôb hinan. Yanda Muhammad Bukhari, Muhammad RG, jempol. Kru seumangat keu droen mandum, keu mandum ureueng luwa dan dalam, hana keucuali, geutanyoe teutap. Meunyoe taseubut droe ateueh bansa Aceh, kon bansa nyang memang bansa laén lahé di Aceh atau ka lahé-lahé di Aceh. Meunyoe bansa Aceh nyang na berketurunan ulama, nyan memang khas ureueng Aceh, karena agama Islam pertama na di Aceh. Nyang troh para ulama-ulama dari Arab, dari Turki dan sebagainya. Dan nyang meurasa droe para keturunan sultan, karena nyang mat nanggroe nyan adalah kesultanan dari turun menurun. Dan nyang meurasa droe peujuang, peujuang nyan meusti ureueng nyang beutôi-beutôi darah nyang geutitip lé Allah untuk berjuang bersama-sama sultan, bersama-sama ulama, nyan kheueh ureueng-ureueng nyan, ketika dikalon Aceh keuadaan lagèe nyoe, nyoe hana teunang geuh. Hana teunang, rasa ingin segera melawan. Tapi, hanjeuet tameulawan sembarangan. Berarti itu na konsep. Nyoe nyang peureulèe lôn peugah. Jroh Yusri Talib nyang sabe aktif. Jadi, lôn nyoe, ka lôn peugah sabe-sabe, sebagai salah sidroe aneuk bansa. Nyang mungkin lôn hanjeuet lôn seungab, karena lôn meurasa nyoe darah lôn. Nyoe darah lôn, hanjeuet sagai-sagai lôn seungab. Leubeh göt lôn maté daripada lôn seungab nyan. Ha, ban. Daripada lôn seungab, nyoe seungab kan? Ha, lôn tem. Ha, ban. Barangkapeue jipeugah han lôn tem. Ketika lôn mantong na umu, ketika lôn mantong sehat, dan lé Allah mantong peusehat. Jadi, meunyoe ka Allah peusehat, kemudian geutanyoe hana tapeubuet terhadap kepentingan, taperjuangkan, tabela agama, tabela negara, teuh, tabela ideologi teuh, maka sia-sia taudép. Ka lagèe udép cangguek, udép binatang, keupeue teuh. Ha. Ha, Aceh negara Islam. Syeki lanjut. Ha, kami nonton di Afghanistan. Subhanallah, kru seumangat Afghanistan. Ha, jadi, hak peutrang beukras bacut. Nyan ureueng-ureueng nyang na darah. Nyan ureueng-ureueng nyang na darah para sultan, nyang na darah para ulama, nyang na darah para peujuang. Jadi, maka lôn peugah, Aceh nyoe memang na keulompok-keulompok nyang mita laba, mita untông setiap na peujuangan. Maka bak ujong-ujong khianati. Nyan nyang na. Maka neukalon teuk, nyoe meunyoe neupeuriksa nyang soe bijéh nyan. Nyang ka jeuet-jeuet keu pengkhianat, meunyoe neupeuriksa soe bijéh, ci neutupat. Teuma geutanyoe kadang-kadang bèk troh keunan that lah. Bèk troh keunan that. Jadi, karena geutanyoe han tajeuet lé prediksi, karena keuturonan nyoe ka meulapék-lapék droe jai that. Ha, jai that. Tapi meunyoe ureueng mantong berideologi dan mantong dalam perjuangan, pasti hana tega. Ha? Geupeubloe darah syuhada. Luar biasa geupeubloe. Ha? Kiban geupeulantarkan aneuk yatim sampai rayeuk keudroe. Kemudian geupeulantarkan TNA nyang barokon gagah-gagah that-that. Ha? Nyan dipeulantarkan. Peulantarkan dum. U mandum, ha? Hak-hak awaknyan nyang na lam MoU icok. Icok dibungkôh keu awaknyan mandum. Dibungkôh keu awaknyan. Nyoe nyang lôn peugah sabe-sabe, lôn peugoe-peugoe ureueng, nyoe kon keupeuntengan lôn. Sabe lôn peugah, nyoe kon keupeuntengan lôn. Nyoe keupeuntengan ureueng droe lôn peugah haba. Tapi risiko lôn cok, lôn cok risiko. Ha, hana ureueng kadang-kadang jeuet peugah. Ha? Ha? Nyoe ka peugah ka musoh-musoh. Bloh han musoh, karena lôn serahkan bak Allah. Barangkapat jeuet tatinggai taseurahkan bak Allah. Nyoe mandum adalah lindungan Allah. Barangkapat jeuet tatinggai lindungan Allah. Nyang penting buet tapeubuet di tanyoe beuna suruhan Allah, bék larangan Allah. Ha, nyan ureuëng-ureuëng nyang ka mengkhianati dari, ka meulagée dari sumpah, nyan ka saban munafék. Munafék hana lé tapeucaya. Nyan hana peucaya lé. Nyan berdasarkan ideologi mereka. Cuma geutanyoe sebagai manusia ka tabi ruweueng untuk kembali bersatu, kembali woe bak rumoh lagée sot. Ha. Hai tem, kana nikmat that inan, ka mangat seumeungeut-seumeungeut. Lagée ureuëng jieb ié arak. Jadi ka mangat that jieb ié arak, beutapeugah nyan ié hana göt, teutap jieb. Nyan ureuëng nyan ka mangat dai tamong, peue kheun raseuki-raseuki gob lam badan ureuëng nyan, nyan meusambong-sambong, hana jeuet peuputôh, keucuali maté. Ha, nyan baru jeuet peuputôh. Maka geutanyoe bék talo ngon ureuëng padub droe nyan. Nyan sabe-sabe peugah, bék talo. Nyoe kon provokasi peugah, nyoe berdasarkan perjuangan. Perjuangan nyan adalah melawan secara kreueh. Ha, lagée Aceh Negara Islam peugah. Nyoe adalah perlawanan secara kreueh, hanjeuet secara lembut. Ha? Hanjeuet meunyoe lawan untuk menuntut kemerdekaan, hanjeuet secara lembut. Harus kreueh. Kreueh di ateueh kreueh. Ha, kenapa? Toh bukti kreueh. Ka lheueh tagunakan senjata, nyan kheun perlawan. Deungon senjata mantong talawan, hana talo penjajah. Apalagi uroe nyoe, taseungab droe teuh deungon tanonton-nonton pengkhianat didukung penjajah. Nyoe seumaken habéh. Maka generasi geutanyoe nyoe keutika hana takoh ranting pengkhianat nyoe, maka meusambong sistem pengkhianatan nyoe meusambong. Nyoe meusambong laju. Jadi regenerasi pengkhianat na laju, na laju. Jadi meunyoe tatarget 5 thon ke depan, taangkat lom persoalan Aceh nyoe hana ék lé, karena meusambong ngon regenerasi pengkhianat. Kon meusambong ngon regenerasi daripada perjuangan. Ha, karena pengkhianat nyoe akan dibentuk lom jaringan pengkhianat. Maka jih, kiban tapeugadôh sistem pengkhianat dengan cara kreueh jih. Maka tapeugöt Dewan Revolusi. Hanjeuet hana-hana meu'oh. Watée jeuet keu peumimpin rayeuk hana meu'oh ngon pengkhianat awak droe. Nyan bahasa. Hanjeuet kheun-kheun keu awak droe. Nyan tamah galak pengkhianat. Nyan nyang dipreh-preh basa. Maka lôn, keutika gohlom lôn deungoe ureuëng nyang jeuet kheun pengkhianat nyoe teutap hanjeuet teurimong lé di Aceh, lôn akan dong ikeue tadi. Nyan ban lôn cok risiko. Lôn cok. Karena watée lôn pelajari, baik di luwa, di dalam, nyan hanjeuet kheun awak droe. Pakon? Pakon nyan awak droe? Awak droe watée mantong lam prang, nyan awak droe. Awak droe watée mantong di lam perjuangan, awak droe. Awak droe mantong gohlom menistakan ideologi Aceh Merdeka. Nyoe contoh. Ureuëng Aceh. Kemudian, itamong agama laén. Dinistakan agama geutanyoe. Peue jeuet tateurimong lom nyan, bahwa nyan harôh takheun lé awak droe? Jeuet takheun, nyan awak droe nyang ka murtad. Hanjeuet teurimong lé. Meunan cit, awak pengkhianat nyoe, jeuet takheun nyan awak droe, tapi ka jeuet keu pengkhianat. Hanjeuet teurimong lé. Ini meunan cara beuteugah, beujeulaih, beukeras. Jroh Teungku Murdani Abdullah. Karena lôn baca ilée pendapat Teungku Murdani. Lôn baca ilée babi. Rakyat Aceh le nyang seungsara marat-marit. Oh, maaf. Dumnan ka tersebar bak media, tapi pemerintah Aceh diam mantong. Nyang na bantu cit ureuëng-ureuëng nyang na di luar dum. Ho ka diba até jih dum. Peue hana utak pemerintah Aceh? Hai ka tapeugah, nyan kon berdasarkan ideologi Aceh Merdeka. Nyan berdasarkan otonomi. Nyan adalah hukum sentral, hukum na bak Indonesia. Jadi, yang mengatur mandum kebijakan Indonesia. Yang menjalankan kebijakan na keuh sambung jaroe Indonesia. Gubernur, bupati, DPRA, DPRK, nyan sambung jaroe mandum. Jadi, ala kadar. Kadang-kadang na iduek oleh Jakarta, seukok ikot di awaknyan. Ha, ikot di awaknyan. Peusalah di Jakarta, beujeuet lom ke alat politik. Singoh peugah, Jakarta ini, Jakarta itu. Kau nyan biasa tapi. Hana peue tapeugah. Maka peureulée tateubiet dari ideologi nyan, tatamong keudroe. Nyan hana peue lé tapeugah. Ha, Teungku Murdani Abdullah, Aceh merdeka, Allahu Akbar. Nyan gobnyan lom peugah haba. Kru seumangat Saiful Armansyah. Jadi, nyoe watée na 10 menit teuk hana ureuëng tamong kali nyoe. Karena na nyang tamong bunoe hanjeuet geutamong. Ha, jadi na nyang janji tamong, tapi hana geutamong. Ha, jadi nyan mandum mungkin hanjeuet geutamong atau bak jalan gobnyan. Tapi lôn kru seumangat keu droeneuh nyang luwa nanggroe. Baik Denmark, Kanada, Jepang, Sweden, Amerika, dan alkhusus di Australia. Jadi mandum ureuëng-ureuëng droe di luwa nanggroe nyoe nyang tinggai di luwa hana peue teumakot-teumakot, hana peue seugan-seugan, hana peue hana-hana meu'oh. Peutrang ju masalah bak aneuk bansa. Bék aneuk bansa hana jitupat mumat. Bék dikira Teungku Syeki tok nyang peugah-peugah nyan. Di ureuëng laén hantom jipeugah. Pakon han jipeugah? Peue mantong pikeran hana meu'oh? Teumakot watée woe jipeuhabéh lé peungkhianat. Ka pasti jipeuhabéh lé peungkhianat keutika peungkhianat mantong kong. Tapi meunyoe peungkhianat ka hana kong lé, awaknyan payah meunyeurah bak geutanyoe. Ka pasti. Jadi nyan rumus memang. Nah, tapi di lôn hana teumakot, karena teumakot bak Allah. Nyang penting tapeubuet nyoe lillahi ta'ala. Nyoe lagée nyoe lôn jeuet. Tapi bék neuseurahkan bak lôn mandum. Lôn ka lôn peugét nyoe konsep, sistem jih meunoe, meunoe, meunoe tapeugét. Soe nyang sambot nyoe, jak tasambot sama-sama. Jih meunan. Bék enteuk nyang lôn peugah keu lôn seurang-seurang tu. Ha, walaupun meunan ka lôn peugah hana masalah. Mungkin ureuëng droe hana muphom, hana mengerti. Nyan sabe ka lôn peugah. Nyoe ka neumengerti, pasti han lôn peugah meunan jih. Malah na weueh até, malah neumeudoa. Seumoga ureuëng-ureuëng nyang tem peugah-peugah untuk peujuangan nyoe beupanyang umu, beuseuhat, beu Allah rida. Nyoe kadang-kadang ka meubalek, lôn nyang meudoa keu ureuëng droe. Lôn meudoa keu ureuëng droe, "Ya Allah, ureuëng nyang kheun-kheun keu lôn nyoe, ureuëng nyang teunak-teunak lôn nyoe, seumoga ureuëng nyan udeb beujroh, beurida, ya Allah. Neupeujiôh daripada mara bahaya." Nyan ban lôn meudoa sabe. Dan awai lôn peumeuáh keu ureuëng-ureuëng droe, nyan ban sabe. Nyang kheun-kheun keu lôn, nyang teunak-teunak lôn, nyang mandum sabe awai lôn peumeuáh. Apalagi bak buleuen Ramadan nyoe. Awai lôn peumeuáh. Ureuëng droe hana payah lakée meuáh bak lôn, nyan ban beubaih lôn jeuet. Hana payah lakée meuáh, ka lôn peumeuáh, lôn jamak ban seluruh dunia ureuëng Aceh. Ka lôn peumeuáh ureuëng droe. Tapi neuingat, keusalahan peungkhianat nyoe kon ngon lôn, ngon bansa Aceh. Peungkhianat nyoe harôh jilakée meuáh mandum ngon bansa Aceh. Nyan barô. Meunyoe hana jilakée meuáh singoh, nyan Allah akan geuhuköm seukuat-kuat jih. Nyan ka dalem keuh. Nyan ka dalem. Jadi keutika uroe nyoe peujuangan Aceh Merdeka salah ngon bansa Aceh, harôh lakée meuáh ngon bansa Aceh. Dan keumudian uroe nyoe keutika peujuangan nyoe ka takhianati, maka ureuëng nyang jok keubijakan peungkhianatan nyoe wajéb bi peungadilan rakyat atau hukuman. Seumoga bék lé biasa, bék lé meuikot-ikot ureuëng laén. Nyoe sabe-sabe lôn ulang. Ha, lôn pike meunyoe hana lé tamong, lôn kira ka seb inoe ka paih sijeuem. Dari poh 4, nyoe tinggai 5 menit. Karena lôn kalon nyoe hana ureuëng tamong, karena biasa lôn peugét siaran langsung poh 9 malam. Jadi noe na nyang teupeue, na nyang hana teupeue. Jadi neutulông sipreuk di ureuëng droe keu syedara-syedara nyang tinggai hana ikot nyoe. Ha, na nyang peugah segala macam keu lôn ngon peugah nyan, ka lôn ulang sigoe teuk, lôn jamak sigoe teuk. Beurangkasoe bansa lôn. Beurangkasoe. Beurangkasoe. Nyang kheun-kheun keu lôn, nyang hana meudasar, nyang neuba fitnah keu lôn, nyang ata-ata sot tapi neupeugah-peugah. Nyang neuhina-hina lôn. Ata-ata sot neukirém gamba. Nyang beurangkapeue jeuet neukheun keu lôn. Ha? Lôn buka pintoe meuáh hana meucéh lakée meuáh, lôn peumeuáh. Seucara jamak lôn peumeuáh. Berarti ureuëng droeneuh hana dosa gitu. Nyang dum duek ka neukheun keu lôn hana dosa. Nyan ban lôn peumeuáh. Dan meunan cit, keutika lôn na dosa ngon ureuëng droeneuh, mungken lôn hana lôn sengaja. Kadang su nyoe, kadang-kadang na nyang teupéh ureuëng droeneuh. Hana lôn tupat pat nyang teupéh. Tapi mungken na nyang teupéh, nyang teupeue ureuëng droeneuh. Nyoe seucara publik, lôn lakée meuáh bak ureuëng droeneuh. Supaya lôn harab beuneupeumeuáh. Oh, hana neupeumeuáh, berarti keumbali lôn lakée amphon bak Allah. Karena lôn na itikad baik lôn lakée meuáh. Tapi keutika lôn ka lôn peumeuáh ureuëng droeneuh. Keutika droeneuh na ureuëng hana peumeuáh, hana lôn teupeue lôn, Nyan lôn seurah bak Allah. Karena peue dosa lôn hana lôn peue. Tapi teutap lôn lakée meu'ah. Jroh, kemudian lôn seubut lom padub boh pernyataan teuk, seumoga nyoe bak tôb lam buleuen puasa nyoe bék meutamah dosa. Lôn nyoe bansa Aceh nyang na di dalam ideologi Aceh Merdeka dari thon 78. Hana lôn pré, meunyoe lôn pré, pré siat. Meunyoe na pré, pré siat mungkin sibuk dalam jak mita raseuki. Ya, meunyoe na pré siat. Ha, mungkin arti na thon nyang tapré, na thon nyang tajak lé lom. Na thon tapré, na thon tajak lé. Nyoe dari thon 78, ha, lôn jak bak ideologi sampai troh u Australia. Ha, sampai troh u Australia, sampai uroe nyoe. Ha, baik di Jakarta, baik di Aceh, baik pat mantong, hana pré-pré tapeubuet terhadap perjuangan Aceh Merdeka. Dan sampai detik nyoe, gohlom tacok untông dari Aceh Merdeka nyoe, dari soe mantong, hana lom tacok untông. Hana tacok laba inan. Tapi meunyoe keureubeuen rugoe teuh, han ék lé tahitung. Tapi nyan hana peureulée untuk jak bayeue lé ureuëng-ureuëng tu. Hana peureulée nyan. Karena tapeubuet nyoe ikhlas. Karena tapeubuet nyoe ikhlas lillahi ta'ala. Nyoe nyang peureulée neupeupaham lé ureuëng-ureuëng droeneuh. Seumoga nyoe bék lé neuulang-ulang. Nyang ka lôn peumeu'ah nyoe, bék lé neuulang-ulang. Neufitnah lôn nyang hana meudasar. Ha, nyang meunyoe memang nyan siap cit neucok risiko dosa, ya silakan. Nyan ka hak droe. Nyoe na ureuëng tamong, berarti hanjeuet lôn teubiet lé. Nyoe na ureuëng tamong, hanjeuet lôn teubiet lé. Ha. Nyoe na Teungku Mawardi di Jepang. Nyoe ka bisa menambah tamu peue lom. Pakon hana jitamong keu? Payah tarik kembali. Na jitamong lagi Teungku Mawardi di Jepang. Jadi nyan payah pertemanan lagée sot. Pertemanan lagée sot neu-add sigoe teuk. Watée lôn cok lôn tertutup pertemanan. Jroh, Teungku Raja Indra. Jadi nyoe na watée 5 menit. Tapi meunyoe na ureuëng tamong, jeuet tapeutamah hana meudaleh. Tapi lôn peugah dah 2 jeuem jeuet lôn peugah hana meudaleh. Asai na ureuëng tamong. Tapi meunyoe haba lôn bak peunutôp nyoe buleuen Ramadan nyoe, sabe lôn ulang-ulang, ilôn hana dosa, ureuëng droe hana dosa ngon lôn. Nyang ka kheun-kheun keu lôn, nyang ka fitnah lôn, nyang teunak-teunak lôn, nyang lakée poh lôn, nyang ancam lôn, nyang mandum-mandum nyang pernah neukheun-kheun keu lôn, ka lôn peumeu'ah. Ureuëng bacut hana desya ngon lôn, ngon laén hom. Ngon lôn nyoe hana desya. Ha, jadi ka lôn peumeu'ah. Karena neucek lam video lôn, hantom lôn kheun-kheun keu ureuëng droe. Hantom lôn kheun, tapi ureuëng droe neukheun keu lôn, ka lôn peumeu'ah. Ha, dan mandum nyang lôn peubuet nyoe, ha, na, ka na ureuëng tamong lom. Teungku Nasir di Kanada. Silakan tamong. Teungku Nasir di Kanada. Doa poh mak. Ka lôn peugah, ka lôn jamak, Teungku. Hana piléh kasih, mandum lôn peumeu'ah. Mandum lôn peumeu'ah, ka lôn buka. Secara umum, hana. Hana nyang lôn dendam sidroe pih. Hana dendam. Ilôn rak keu Malik hana dendam, Zakir Manaf hana dendam. Cuman awaknyan pengkhianat. Nyoe kon dia khianati pribadi lôn, dia khianati bangsa. Jadi ngon lôn pribadi hantom na urusan ngon lôn. Jroh Aceh negara Islam. Subhanallah. Jadi lôn baca dari haba Teungku Aceh. Walaupun hana neutamong jeuet, jeuet neupeugét ucapan meunan lôn baca inoe. Jadi Aceh negara Islam geutuléh inan, saleuem mandum Syeki keu aneuëk negara Aceh Darussalam. Nyan ka sangat meudasar haba nyan. Syeki, ucapan selamat kami dari Taliban lepasan Aceh. Kita wajib. Oh, maka betul. Ya, kami tunggu perintah, harus main keras. Tiap-tiap rebut harta pasti korban. Tidak bisa kita elak, Teungku Syeki. Subhanallah. Memang 30 ribée ka lheueh geubuktikan oleh para syuhada. Ka lheueh keureubeuen. Inoe nyang cok laba ureuëng nyang padahai nyoe nyang jeuet masalah Aceh negara Islam. Nyoe ureuëng-ureuëng droe luwa pun harus neupeugét pernyataan-pernyataan terhadap pengkhianat nyoe. Gaki Seulawah sedang menonton. Lindani. mantap Syeki, hambo laju. Nyoe memang harôh tapeutrang. Jadi tergantung uroe nyoe tameudoa para-para pengkhianat, pengikut pengkhianat nyoe beusadar bak buleuen puasa nyoe. Bak buleuen puasa. Sigohlom maté geuh, geutinggai nanggroe, tinggai donya, beusadar. Jadi, lôn ka lôn peugöt bunoe, bahwa ketika awaknyan sadar, kembali dilèe bak Dewan Revolusi. Dewan Revolusi nyoe mewakili ulama. Mewakili ulama. Jadi, lôn pike, persoalan Aceh makna jih taseurah bak ulama. Cuman tapeugöt Dewan Revolusi. Ha, tapeugöt Dewan Revolusi. Hanjeuet lé tabiarkan Aceh nyoe meupaloe laju-laju. Hanjeuet tabiarkan. Sayang, aneuk yatim, janda, that-that brat sayang. That-that brat sayang. Ha, weueh that até gohlom. Ha, karena awai kiban gagah-gagah, bermartabat, ha, sangat luar biasa. Tapi realita jih uroe nyoe kiban terjadi. Ka disia-siakan. Kiban meunyoe nyoe taberlanjut laju, maka perjuangan hana lé ureueng teruskan. Karena ipeucontoh lé, ye, nyang ka lheueh ureueng pelaku. Hana nyang tanggung jaweueb. Nyoe ka lheueh baleueng cèt ka hana jadi tamong. So. Ha. Cok beupaih ju, nyoe teungoh lôn preh. Ha, kita bebas kok, hana masalah. Ngaba, nyoe kon teumpat, hana masalah, terbuka publik. Hana peue teumakot-teumakot. Hana peue ragu-ragu. Ha, lôn nyang tanggung jaweueb ateueh haba droen. Leubeh kreueh lôn peugah haba. Ha, Azwar BNA. Pantang mundur, lanjutkan. Nyan ureueng-ureueng darah syuhada, darah peujuang, darah ulama, darah sultan. Hana lam urat teumakot nyan. Urat teumakot ka geukoh. Hana urat teumakot lé. Nyan ureueng Aceh. Nyan dari lahé ka geukoh urat teumakot lé ureueng chik teuh mandum. Bèk sampai inoe tapeugöt urat teumakot keudroe teuh. Nyoe nyang teujadi. Gara-gara peue? Gara-gara na sistem pengkhianat. Nyoe lôn ulang leubeh. Meunyoe sistem pengkhianat mantong na di Aceh, nyoe memang brat that-that. Nyoe brat that-that bak talanjutkan. Nyoe bukti 17 thon dipeulalè. Dipeulalè ngon pengkhianat nyoe. Husin Marpaung. Wah, ini dari Medan, bah, ha? Marpaung. Semoga rakyat Aceh selalu dalam lindungan Allah. Amin, ya rabbal alamin. Aceh merdeka. Uma, nyang keu dari Marpaung tu Aceh merdeka. Salam saya dari Medan. Siap. Waalaikumsalam taala wabarakatuh. Dan salam kami terhadap orang Medan. Nyan Teungku Muardi dari Jepang, ka lôn cok. Peue mantong meukaleueng hanjeuet tamong. Nyan, subhanallah, ka jeuet dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam taala wabarakatuh. Kiban? Teungku Muardi di Jepang. Kiban, sehat? Kiban na peusan, kiban na saran, kiban na masukan ateueh rencana geutanyoe tatuangkan gagasan ide bahwa ketika taeu Aceh ka 17 thon uroe nyoe, tacoba peugöt Dewan Revolusi. Arti jih, mandum bansa Aceh nyoe tamong lam Dewan Revolusi dan peugöt keumbali sistem negara lam Dewan Revolusi, soe nyang layak taangkat, jeuet keu presiden, jeuet keu wali, nyoe berdasarkan garéh-garéh keuturonan nyang na di Aceh. Baik nyang garéh sultan, baik nyang garéh ulama, garéh wali Teungku Hasan di Tiro. Jadi, nyoe keuh garéh-garéh lhèe boh nyoe keuh nyang punya hak nyang saban untuk jeuet sebagai penyambung perjuangan nyang ka dikhianati nyoe. Nyang keu meunan Teungku Muardi mungkin na pikiran-pikiran droe dari Jepang, lanjut, nyoe tatamah watèe sijeuem teuk. Ya, sijeuem teuk tatamah watèe. Lanjut. Jroh, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem keu aneuk nanggroe pat mantong droeneuh beurada. Waalaikumsalam warahmatullahi. Pulom nyoe dua uroe teuk mungkin ka tatamong dalam buleuen puasa, mungkin na salah. Tapa seulama sithon nyoe ka tameuhaba atau tatindak tanduk geutanyoe nyang hana paih, lôn pribadi lôn lakèe meu'ah mandum keu aneuk bansa bansaboh donya pat mantong droeneuh beurada. Sesuai dengan topik yang taangkat, geuangkat, adalah putar kiban cara tamulai lom perjuangan nyoe daripada yang paling berhak. Yang paling berhak lagèe sabe tasebutkan adalah keturunan para sultan. Mestinya perjuangan nyoe bèk putôh, bèk sampai terbengkalai sampai 17 thon lagèe nyoe. Sebenarnya watèe MoU Helsinki nyoe sithon mantong ka taeu kendala nyoe ka ipeungeut, harus jih keturunan-keturunan sultan nyang mantong udeb, nyan harus geucok tanggong jaweueb nyoe. Setelah harus geucok tanggong jaweueb, dan untuk geupeumulai lom perjuangan nyoe. Apabila nyan hana juga terjadi pada keturunan sultan, mesti jih keturunan wali. Mesti lagée aneuëk Karim di Tiro harus jicok tanggong jaweueb. Meunan nyoe hana keurabat geuh nyan atau kerabat geuh nyan. Meuhana cit dari geutanyoe salah sidroe tokoh soe nyang taanggap punya kemampuan, nyan tadukung, tatulak ukeue untuk geupimpin geutanyoe, dan tanyoe mendukung mandum. Mesti jih lagée nyan terjadi, hana lagée nyoe, 17 thon ka geutanyoe sisat, hana meuwoe. Nyoe tabiarkan meutamah treb, meutamah lhok laju sisat geutanyoe. Jadi lôn rasa, nyang keuh nyang pulang pike keu bansa Aceh nyoe kiban. Bansa Aceh, pat mantong droeneuh beurada, tapike kiban cara nyoe Aceh nyoe keumbali lom beujeuet tacok keudroe teuh mandum, tapeudong nanggroe lom keudroe teuh, bék sampai lagée nyoe, meusaboh donya geutanyoe ka cibri, ka teuboh saboh saho, jeuet keu kuli, jeuet tajak koh geutah, taapot boh sawit di Himalaya, di kamoe di Jepang meunan cit, dan rakan-rakan meusaboh donya ka meusipreuk jeuet keu kuli-kuli gob. Padahai tanyoe bansa teuh, bansa nyang lagak, bansa nyang bermaruah dan bansa nyang kaya raya, tapi geutanyoe terusir dari tanoh ié teuh. Jadi nyoe pulang pike bak geutanyoe mandum kiban ukeue nyoe Aceh nyoe beujroh. Mungkin nyan ilée tanggapan lôn Teungku Zaki. Insya Allah, droeneuh pih ka neumulai buet nyoe ka padit-padit thon. Alhamdulillah, luar biasa peue nyang neupeulaku droeneuh, ka neupeubuet droeneuh, neupeuputar, neupeugoe aneuëk bansa, sehingga aneuëk bansa itu putar ituri droe lom. Nyang ka meuwét-wét, ka sisat, hana meutateu'oh cerita lé. Mungkin nyan ilée Teungku Zaki, mungkin jeuet neulanjutkan kiban jroh. Jeuet, lanjutkan. Jroh, subhanallah. Memang sangat luar biasa kata pengantar dari Teungku Muwardi di Jepang. Seubeutôi jih memang nyoe lagée pemahaman dan pendapat droeneuh ka seumeusti jih terjadi dari tahun pertama. Pakon nyan hana terjadi, Teungku Muwardi? Karena persoalan Aceh nyoe dikhianati. Dikhianati ka mangat dengan sistem pengkhianat. Karena sinan na laba, na untông, na péng, na jabatan. Jadi ternyata itamonglah pikiran-pikiran syaitan nyoe untuk melupakan ideologi Aceh Merdeka yang sangat penting. Dan kemudian melupakan TNA GAM, TNA Inong yang muprang mati-mati selama nyoe. Dan melupakan anak yatim dan janda. Nyoe keuh dasar. Watée masa nyang lôn peugah Teungku Muwardi, watée masa di ITI, terjadilah saboh peristiwa atau yang disebut ikrar lamteh. Maka proses ikrar lamteh nyoe persis lagée terjadi proses MoU Helsinki. Jadi na kelompok, kon dari kelompok Daud Beureueh nyang peugöt dialog nyoe. Dipeugötlah kelompok Ayah Gani, meunyoe hana salah na lôn baca saboh buku, Ayah Gani, Hasan Saleh, dengan peue lom, ramé lah, na padub droe kelompok nyan lah. Geupeugöt susun untuk geupeugöt saboh dialog dengan RI. Dan kemudian dikembalikanlah perjuangan Daud Beureueh nyoe tanpa sepengetahuan Daud Beureueh untuk menjadi kembali kepada NKRI, yaitu sebagai Provinsi Aceh. Nyan ngon selalu. Tetapi di dalam DI/TII nyoe hana dipeugöt sistem untuk melanjutkan pengkhianatan nyan. Malah hanya kembali provinsi, ya, ke provinsi. Berarti na gubernur, soe mantong duek, ka iduek inan laju. Soe nyang bupati, seterusnya, soe nyang duek, duek laju. Hana ipeugöt sistem lagée partai. Hana ipeugöt. Ha. Sementara di dalam MoU Helsinki lôn peugah Teungku Muwardi, nyoe pemikiran lôn, nyoe pemahaman lôn berdasarkan pengalaman-pengalaman. Nyoe adalah pengkhianatan yang paling terburuk selama na Aceh. Karena dipeugöt sistem. Dipeugöt sistem, Dikhianati ngon sistem. Karena sistem nyoe akan berkelanjutan. Sambung menyambung sistem, jadi kita hana jeuet tabergerak. Akhé jih kekuatan sistem pengkhianat nyoe semakin kong, maka geutanyoe nyang ingin melanjutkan perjuangan nyoe hana jeuet talanjut. Karena na istilah nyan ureuëng droe. Nyan awak droe, hana jeuet tameupaké. Karena kedangkalan ileumèe terhadap makna ureuëng droe, nyan hana ék geumat pahami. Karena nyang geuteupeue lam ulèe sabe, lawan Jawa, lawan Jawa. Nyang geuteupeue. Hana geuteupeue nyang sambong pengkhianat nyoe peukong huköm Indonesia nyoe leubeh bahaya daripada penjajah. Maka dasarnya lôn peugah Teungku Muwardi, tolong neutanggapi dari Jepang, bahwa ureuëng harus takeumbalikan persoalan Aceh nyoe bak Dewan Revolusi. Mak sinan, na kheueh seumeusti jih ASF yang punya hak untuk membuat Dewan Revolusi. Karena ASF mantong dong timang hana terkontaminasi lom dengan MoU Helsinki. Maka ketika ASF pun hana geuancok sebagai Dewan Revolusi, lôn buka gagasan, lôn buka pikiran, lôn buka ide. Kon bermakna nyoe adalah nyang po Dewan Revolusi ata Teungku Syeki. Kon, nyoe lôn tawarkan ide nyoe, semoga di sinan na ulama. Takeumbalikan bak ulama, takeumbalikan bak para tokoh-tokoh di luar dan dalam, na suaka politik. Jadi ureuëng-ureuëng suaka politik nyoe hana segan geutamong, karena di dalam saboh rumoh nyang beutôi-beutôi dianggap rumoh bersama. Ha, nyoe dasar, Teungku Muwardi, neubri tanggapan, nyoe na syedara laén tamong. Jroh. Lanjut Teungku Muwardi. Jroh, lagèe droeneuh maksud memang lagèe putra, lagèe kelompok Malik Mahmud nyang ka Nyan Teungku Nasir, payah add sigoe treuk. Meunyoe neutamong, payah neu-add sigoe treuk. Lakèe meu'ah Teungku Muwardi. Meunyoe Teungku Nasir Kanada tamong, neu-add sigoe treuk. Lanjut Teungku Muwardi. Nyoe keuh lagèe tameucukot awai nyan lagèe droeneuh meucukot nyan ka beutôi that. Cuman nyoe keuh lagèe inoe nyoe keuh tinggai kemauan, goodwill daripada tokoh-tokoh Aceh nyoe untuk geuduek, geupeugöt musyawarah rayeuk saboh. Jadi dari inan keuh timbul untuk ide-ide geutanyoe kiban untuk tameusaboh meusaboh donya, terutama ilèe tokoh-tokoh di luwa kan. Lôn rasa nyan nyang sangat mendesak dan harus jih segera dilakukan oleh tokoh-tokoh Aceh nyang na di luwa. Nyan taharapkan. Pulo minoe ka dia putara dari nyang taharapkan ka muncul dari keurabat wali, yaitu Teungku Musana di Tiro. Tadukong ramé-ramé, kemudian ASNLF lagèe droeneuh maksud bunoe, nyan adalah saboh kenderaan nyang luar biasa, ka teruji ka meuploh-ploh thon semenjak wali, dan tingkat-tingkat lobi nyang geupeugöt di ASNLF nyoe ka luar biasa. Nyan ka sampai level untuk bisa meureumpok nyan Sekjen PBB nyoe jeuet taagendakan lewat UNPO, na saboh organisasi geutanyoe nyang putara, negara-negara nyang berhimpun inan na 40 boh negara nyang akan menjadi cikal bakal negara di bawah naungan UNPO kan. Jadi lôn rasa nyan jroh that-that nyoe untuk perjuangan di luwa nanggroe hana peue lé that, hana peue taragukan bahwa ASNLF nyoe ka luar biasa berbuat. Bisa taeu tanyoe kiban sepak terjang ureuëng nyoe, baik di ICC barosa yang dilakukan oleh Teungku Nasir Usman dan kawan-kawan, Teungku Hanif dan lain-lain, Nyak Adin dan sebagainya. Di mana di ICC itu, apa, International Criminal Court. Di nyan, ya, pelanggaran-pelanggaran HAM dan sebagainya keunan taba u Den Haag, Belanda. Meunan cit di Jenewa. Barosa pi terjadi tanggal 26 sampai 27 na saboh pertemuan UNPO, sidang besar UNPO, mandum nanggroe, organisasi besar di putara yang pembebasan negara merdeka, nyan hadir mandum 45 boh anggota, 45 boh negara lah yang akan lahé. Inan luar biasa, geutanyoe bertukar pikiran, lalu bertukar pendapat, kiban teknik-teknik perjuangan yang bisa dilakukan oleh geutanyoe. Meunan di tanyoe tamah ngon, tamah putar, kiban cara tamita solusi daripada perjuangan tanyoe. Lôn rasa meunan, Teungku Zaki, nyoe untuk ASN, untuk luwa nanggroe seumana jih, jeuet tapeujaroe bak ASN LS Perjuangan. Yang persoalan nyoe adalah persoalan dalam nanggroe inoe nyang hana bergerak sama sekali. Nyoe di luwa nanggroe luar biasa lah. Sabab ASN LF nyoe memang semenjak awali, karena yang dari tahun 76 hana putôh-putôh, sempat putôh dari 2005 sampai 2012, 7 thon sempat vakum karena memang geutanyoe na perjanjian MoU Helsinki. Teuma 2012 geucok alih oleh Arif Fadilah dan kawan-kawan, Yusuf Daud dan rakan-rakan lain untuk geuhidupkan kembali, dan sekitar 5 thon lah proses jih dari 2005 sampai 2012 baru terdaftar kembali ASN LF bak UNPO. Jadi mungkin sampai inoe. Jadi lôn rasa nyoe ASN LF luar biasa ka bergerak, jeuet takheun mandum lini ka jeuet tatamong, termasuk ke badan PBB baik yang na di New York maupun yang di Jenewa, di Den Haag, jelas na ICC di pelanggaran HAM, saboh mahkamah kehakiman tentang pelanggaran HAM atau hukum. Jadi meunan lôn rasa beres that nyan, Teungku Zaki, lôn pikir tinggai inoe yang harus geupikirkan kiban cara teknis peuudeb di nanggroe, sedangkan di luwa nanggroe nyan ka siap that ASN LF. Nyoe sebenarnya jih harus sinergi, inoe taeu lagée ban di tangen, ban keue nyang agak jalan, ban likot mantong agak boco, nyan harusnya sejalan, lheueh tapompa dan sebagainya jih jalan lom ka gét that nyan. Lagée sabe neupeugah droen lagée sayeuep pesawat nyoe, nyoe mandua gét, jroh ipe gét, tapi nyoe saboh patah jeulaih hanjeuet ipe, ataupun nyoe teungoh ipe nyoe harus bagah-bagah itreun, meuhan bahaya. Jadi lôn rasa nyan Teungku Zaki dan rakan-rakan nyang pat mantong droen berada, solusi ukeue nyan untuk perjuangan lôn rasa lagée nyan. Jeuet meunan lanjut, mungkin soe na. Ya, Teungku Muwardi di Jepang, dia sangat luar biasa. Jadi jeuet keu referensi kan dari haba Teungku Muwardi di Jepang. Subhanallah, nyan luar biasa. Memang seumusti jih. Ka abéh tapeugah, pakon kemudian geutanyoe dalam nanggroe nyoe hana bergerak. Nyan sabe bahasa lôn, nyan, nyoe adalah hasil lôn kalon, lôn teliti sabe-sabe, pakon hana bergerak, karena sistem pengkhianat. Karena di sinan, ureuëng lam nanggroe nyoe hana geuteumé bergerak. Karena na nyang tawar-tawar péng, na nyang tawar-tawar bermacam-macam, abéh lé watée jak lit-lit ajan, walaupun hana di ata nyan yang terjadi. Maka sistem pengkhianat nyoe sangat bahaya di Aceh, Teungku Muwardi. Betul. Nyoe nyang harus neupaham. Pakon di Aceh hanjeuet bergerak sapeue lé? Karena phon beudé ka hana lé. Ya kan? Untuk lakukan gerakan-gerakan lagée awai hana mungkin lé. Lé nyan TNA nyoe ka dibubar, ka dipeububar. Jadi merasa awaknyan ka hana lé TNA, ka jeuet masyarakat biasa. Ya. Ha, ka jeuet keu masyarakat biasa. Dan ka igantoe KPA. Uroe nyoe peran jih na bak KPA. Nyan sengaja, nyoe secara politik, nyoe memang awaknyan politik pengkhianat nyoe. Sengaja dirobah TNA, digantoe KPA, diboh beudé-beudé, semoga ureuëng beu ék lé bergerak ketika dalam perjalanan terjadi pengkhianatan yang luar biasa. Nyoe terjadi. Maka dasar nyoe, geutanyoe meunan dari awai hana beudé geutanyoe. Watée masa almarhum Teungku Hasan di Tiro bergerak lom, hana lé, hana beudé. Malah tentera pun hana. Yang na adalah hanya yang ikut padub droe dari keluarga-keluarga yang terdekat. Termasuk keluarga kamoe yang terdekat dan keluarga yang lain-lain yang terdekat ngon wali nyang keu nyang dukung lé. Dukung anggaran, dukung dana, dukung ureuëng keu dukung psikologis, dukung semangat dan sebagainya. Nyang keu keluarga. Tapi beudé tentera pun gohlom na. Pajan kemudian na tentera? Ha, watée pemahaman ideologi Aceh Merdeka nyoe ka mulai tamong lam jiwa bansa Aceh, dan kemudian terjadilah perbedaan udeb antara nyang na di Aceh, ureuëng nyang na lam pejabat dan sebagainya, karena perbedaan. Nyoe meunoe cit nyang terjadi uroe nyoe. Seumusti jih hana that susah. Karena geutanyoe beudé hana, tentera ka na. Tentera lagée sot. Ha, cuman tentera-tentera nyoe hana mampu bergerak karena memang dipatahkan di pengkhianat nyoe, lé sistem pengkhianat dipatahkan, dipoh semangat. Beurangkadop lôn peuék semangat nyoe, beurangkadop ék semangat tiep uroe Tuhan lôn peuék semangat, Untuk watèe keuneuk beugrak, trap lé dikoh deungon sistem pengkhianat nyoe. Karena awaknyan kana péng. Karena jatah-jatah péng awak TNA, TNA icok keu awaknyan. Jatah ikoh-koh beudé, icok keu awaknyan. Lé nyan dibentuk lom sistem pengkhianat. Seumaken kong. Akhé jih, bansa nyoe preh-preh peue-peue tok sepanjang masa. Maka dasar nyan keuh lôn peugah Teungku Muwardi, meunyoe untuk tapompa ban likot, ha, teuntèe geutanyoe harôh beutôi-beutôi tapaham ilèe. Nyoe dasar untuk jeuet tapompa nyoe, berarti bèk na lé ureueng nyang halang-halang ureueng pompa nyoe. Ha, berarti na nyang halang nyang pompa nyoe, akhé jih hana teupompa. Maka nyang halang nyoe ilèe harôh talawan oleh geutanyoe ngon sistem. Maka kon ngon kekerasan talawan. Sistem by sistem. Berarti dia talawan sistem ngon sistem. Maka tapeugöt sistem keulayi inoe. Toh sistem. Sistem nyoe adalah takeumbali kepada sistem negara Aceh. Lewat peue? Lewat musyawarah rayeuk. Lewat Dewan Revolusi. Ha, Dewan Revolusi nyoe. Jadi meunyoe nyoe han tajeuet tamong lam Dewan Revolusi, berarti rakyat nyoe hana ituho tamong. Watèe tamong lam ASF, ka ipeugah nyoe hanya sebagai politik internasional. Hana jeuet tamong mandum. Sedangkan peureulèe toh teunaga di dalam. Ban keuneuk tamong teunaga lewat Teungku Musa Natiro. Nyang na keuturonan dari Musa Natiro. Gohlom terbentuk sistem negara. Ban gohlom terbentuk sistem negara, maka teuntara-teuntara nyoe hana yakin. Nyoe kiban lom nyang teujadi nyoe. Ha, jadi dasar nyoe keuh lôn peugah bunoe, bentuk lé sistem. Bentuk lé sistem, lagèe nyang ka Wali peugöt, baru kemudian geutanyoe jeuet tapompa ban likot. Jeuet tatamah antara sayeuep, dua boh sayeuep nyang kokoh. Ha, meunyoe kana sayeuep ASF. Memang ASF hana berhenti-berhenti berbuat lagèe bertahap-bertahap sampai uroe nyoe kana di dalam pertemuan dengan sidroe sekjen PBB nyan, kan? Dalam ruang yang sangat megah nyan. It's okay. Tapi peue nyang akan tasampaikan di dalam sekjen PBB? Ketika di Aceh nyoe hana gejolak, ketika Aceh nyoe mantong dimat di pengkhianat, maka oleh soe mantong nyang teurimong haba atau tajak sampaikan tentang persoalan Aceh, nyoe diabaikan. Ha, diabaikan. Walaupun mungkin, walaupun hana diabaikan, berarti mungkin bak waiting, menunggu reaksi berikut jih. Ha, untuk peugah diabaikan, han cit. Nyan itamong di dalam saboh agenda. Teuntèe nyang ka teukeubah. Ha, maka dasar nyoe Teungku Muwardi, lôn peugah, baik ureueng di luwa maupun ureueng di dalam harus sepakat ilèe. Ketika talanjutkan perjuangan Aceh Merdeka, wajib bagi bangsa Aceh nyang peugah droe ingin lanjutkan Aceh Merdeka, koh ilèe taloe pengkhianat. Meunyoe nyan hana tajeuet koh, maka hana akan bergerak perjuangan nyoe Teungku Muwardi. Ha, nyan keuh meunan lagèe lôn maksud Teungku Muwardi, droe jeuet mantong di sinoe sampai tatôp meunyoe droe mantong na watèe, jeuet neubi pengembangan-pengembangan bacut tentang persoalan Dewan Revolusi nyoe kiban nyang harus tarespon langsung nyoe. Nyoe hana mengganggu dewan nyoe. Dewan nyoe hana mengganggu ASF. Dewan nyoe hana mengganggu keturunan Wali. Nyoe keuh rumoh nyang raya lagoena ka peutamong ureueng. Nyang teuhah u mandum pintoe. Seumoga ureueng tanyoe nyoe bèk meurasa nyan rumoh keulompok. Nyoe jeuet keu rumoh bansa teuh. Tapi ketika tapeugöt rumoh lagèe Teungku Musa Natiro, walaupun nyang ka geupeugöt rumoh, keusan jih ka ata rumoh pribadi, ata rumoh padub droe ureueng. Tapi meunyoe tapeugöt uroe nyoe rumoh Dewan Revolusi, berarti nyoe revolusi rakyat keuh. Revolusi rakyat nyoe. Maka nyoe jeuet keu saboh wadah untuk takeumbalikan pemikiran Aceh, terutama tentang MoU Helsinki nyoe. Meunyoe memang nyan ka hanjeuet lé tagunakan, maka harus tabi bataih watèe, pajan hanjeuet tagunakan. Meunyoe memang mantong jeuet tagunakan, harus tapreh pajan bataih watèe jeuet tagunakan. Meunyoe beutôi-beutôi ka hanjeuet lé tagunakan, berarti harus tagerakkan dengan kekuatan droe lagèe sot. Iji harus na saboh keputusan Teungku Muwardi. Lanjut Teungku Muwardi. Jroh. Nyang keuh nyan nyang ka tateupeue memang MoU Helsinki nyan kon saboh kesepakatan, nyan saboh perjanjian nyang jroh, jroh tamong syedara geutanyoe. Hana peue Teungku Muwardi. Itu beurangkasoe tateurimong. Asai nyang bersedia untuk partisipasi, mandum tateurimong. Jroh. Assalamualaikum, Adoe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam taala wabarakatuh. Kiban, kiban, ya? Alhamdulillah, kiban, sehat inan. Kiban, ya? Kau tu ka merdeka lah lagi. Kiban? Nibak rukok teuk ka merdeka lah. Merdeka. Jadi, Teungku, nyoe kan droen ka neutamong lam siaran langsung Syeki GAM. Jadi, meunyoe droen na até ka neutamong, na niet-niet, reuncana-reuncana peue keuneuk peugah. Jadi, seuteulah eunteuk Teungku Mawardi peugah haba, eunteuk neusambot oleh droeneuh dan neupeuturi droeneuh dan peue nyang ingin neupeugah. Kon jeuet lagèe nyan, Teungku? Gèt, gèt, gèt. Oke, lanjut Teungku Mawardi. Nyang keuh inoe tinggai ta memang nyoe di dalam nanggroe agak masalah bacut karena memang masalah keamanan. Tapi miseue di luwa kan geutanyoe bebas di luwa nanggroe. Mesti jih nyang keuh kelompok-kelompok nyoe Teungku Mursal, tamong aju. Dari awai ka tapeugah tajuk link, tajuk tamong Teungku Mursal. Hana tamong-tamong. Nyang tanyoe tahu nyan, Teungku. Ka teubiet. Hana lôn tusoe. Lôn cok aju, asai ka na ureueng add, lôn cok aju. Nyang keuh nyan. Sebenarnya jih nyan nyang taharapkan Teungku Syeki adalah kelompok-kelompok nyang na di luwa nyoe harus jih meusaboh geupeugöt lagèe wadah, lagèe droeneuh maksud nyan, nyan kibar. Nyang keuh nyan dari cikal bakal untuk tapeudong saboh sistem negara. Untuk deungon na sistem negara nyan, mandum na bidang ureueng-ureueng nyang duek di dalam jih nyan adalah ureueng-ureueng nyang punya kemampuan dalam bidang nyan. Untuk soe-soe mantong, miseue katakan, miseue tapeuduek lagèe Gurèe Rahman dalam Menteri Pertahanan. Untuk segala masalah perjuangan, masalah pertahanan mandum berujuk keunan. Jeuet talaporkan keunan. Meunan cit masalah keuangan. Untuk na Menteri Keuangan, nyang ureueng ahli dalam Menteri Keuangan. Jih nyan dari mulai geumita dana dan sebagai jih dan geusalurkan dana di nanggroe untuk peue-peue peureulèe untuk perjuangan. Untuk akan geubi, apa tu, akan geusalurkan keudéh Menteri Keuangan. Meunan cit Menteri Luar Negeri. Menteri Luar Negeri akan takirém untuk meureumpok lembaga-lembaga penting dan kemudian negara-negara yang mendukung Aceh Merdeka. Nyan itu adalah tugas dari Menteri Luar Nanggroe. Meunan cit Menteri Dalam Nanggroe. Menteri Dalam Nanggroe mengkoordinir mandum berfungsi dari mulai wilayah, daerah sampai sagoe. Untuk nyan mandum, putra, mandum nyan tu akan geukoordinir oleh Menteri Dalam Nanggroe. Jadi, lôn rasa nyan nyang ilèe menteri-menteri nyang peureulèe geuduek inan menteri, selain wali nanggroe atau status lagèe presiden na perdana menteri yang menjalankan pemerintahan. Lôn rasa nyang keuh nyan, ya, pulom nyoe na, nyoe Teungku Musa na, like Teungku Musa na nyoe sebagai wali nanggroe. Jadi, gobnyan sebagai lagèe kaisar inoe, hana that le wewenang gobnyan, tapi pemerintahan dijalankan oleh Perdana Menteri, soe nyang akan taangkat sidroe sebagai Perdana Menteri. Meunan cit untuk bidang-bidang ahli akan geuduek bidang-bidang ahli bunoe lagèe tapeugah menteri. Nyang ahli di bidang pertahanan akan duek di bidang, bak pertahanan, nyang ahli keuangan akan duek ahli keuangan, meunan cit ahli politik luwa nanggroe dan sebagai menteri luwa nanggroe akan geuduek. Meunan selanjut jih akan geuisi pos-pos yang memang punya kemampuan ureueng nyan di dalam nyan. Jadi hana tumpang tindih, hana saling salah meupeusalah karena na bidang droe masing-masing. Seulama nyoe geutanyoe lagèe aneuk manok hana ma, u keunoe u keudeh hana jeulaih. Jadi nyoe eunteuk ka tapeugöt lagèe susunan keunegaraan nyoe ka meuho mandum, ka meuho pueng nyoe bahasa geutanyoe kan. Jadi nyan lôn rasa Teungku Zaki nyang jeuet geupeubuet di luwa nanggroe inoe. Jroh Teungku Muardi. Jroh Teungku Muardi. Jroh, lanjut. Beuh mantong na keuneuk peugah, peugah ya, Bab. Yang taharapkan adalah yang ke tokoh-tokoh punya goodwill, keinginan baik, kemauan yang gèt untuk geuduek bersama geupikirkan masalah Aceh ukeue kiban. Jroh. Jadi lôn pike nyan, Teungku Zaki, yang jeuet lôn sampaikan, mungkin putra na pertanyaan, kiban dan sebagainya, dari rakan ataupun dari nyang komen, jeuet tajawab, tajaweueb saban-saban. Mungkin meunan, Teungku Zaki. Droe, Teungku Muwardi, nyoe karena memang droe adalah mewakili dari ureuëng-ureuëng di luwa nanggroe. Ya. Jadi pemahaman droeneuh nyoe memang nyoe kheueh uroe nyoe nyang peureulée tateruskan bak bansa Aceh. Dan nyoe peureulée dilanjutkan oleh ureuëng-ureuëng nyang di luwa nanggroe nyang leubeh freedom, nyang leubeh bebas tinggai, ya, dalam berbicara dan seterusnya. Ya. Dan kemudian mereka terbentuk sistem negara, Teungku Muwardi, teuntée geutanyoe nyoe na kebijakan. Na kebijakan dari presiden, na kebijakan dari Menhan, na kebijakan dari mandum musyawarah, dari pendapat negara. Maka meunyoe masalah anggaran nyan mudah. Nyan harta-harta nyang na bak si Malik, bak Muzakir Manaf, nyan jeuet cok paksa singoh. Meunyoe hana jok cara gogot, nyan péng jai that bak awaknyan. Ya. Meunyoe kana jalan ideologi Aceh Merdeka. Meunan cit bak awak-awak partai nyang jeuet ka keu ketua-ketua partai ka lheueh-lheueh péng nyan, nyan kon hana ipung sahoe nyan, mantong na di Aceh. Paléng ikeubah harta i luwa, i luwa takheun. Nyang baik, nyang i luwa hana teupat, bah ipeuduek. Nyang ipeuduek i dalam, tarék keumbali. Karena nyan harta perjuangan. Jadi mudah that. Cuman nyoe bak ureuëng peugerak phon nyoe. Bak ureuëng peugerak phon nyoe dari luwa nanggroe nyoe kheueh nyang uroe nyoe peureulée geubeuntuk segera. Karena meunyoe teuntra luar biasa di Aceh Gesot. Luar biasa Gesot. Beuna saboh keumando, beuna peurintah, baru ureuëng jeuet teurimong peurintah. Enggak? Jadi uroe nyoe karena ureuëng hana soe jok peurintah, maka hana jiteurimong peurintah. Ilôn lôn jok peurintah nyoe ateueh nan komunitas. Hanjeuet sebagai peurintah negara. Walaupun lôn kon peurintah negara, ka lôn bi pikeran-pikeran. Maka peureulée tapeugöt Dewan Revolusi nyoe, seumoga beulahé sistem negara, maka beuna peurintah negara. Meunyoe kana peurintah negara, nyan peugah top partai, langsung keutap top, segel. Man teumakot awaknyan. Karena thum, ban hana top thum meunyoe. Ya kan? Dan kemudian, nyan harta-harta nyang ka kapeutumpok-tumpok dari MoU sikit, kembalikan kepada bangsa. Meunyoe hana kajok, thum. Langsung teumakot. Dan pengkhianat-pengkhianat nyang calon-calon laén hai jeuet. Hai jeuet tamong lé keunan. Meunyoe dinoe, pengkhianat beurajalela. Ya. Karena awaknyan ilôn péng, tinggai bayeue, kirém lé ureuëng. Untuk jak peungaroh nyoe, peungaroh jéh. Nyan nyang teujadi, Teungku Muwardi. Maka pakon lôn dong kreueh timang bahwa uroe nyoe persoalan Aceh uroe nyoe han akan bisa bergerak ketika sistem pengkhianat mantong kong di Aceh. Nyan han akan bisa bergerak. Nyan pendapat nyang gohlom na ureuëng nyang berani bantah, ya. Nyan pendapat. Cuman han geujeuet kheun, lagée lôn kheun. Nyoe nyang mantong tinggai ureuëng-ureuëng di luwa nanggroe, han geujeuet kheun. Pakon? Jeuet sampai han geujeuet kheun nyan. Karena bak hana meu'oh. Na kata-kata hana meu'oh. Ka keuh sepanjang masa tu lagée nyoe dikuasai oleh pengkhianat. Ya. Ha, droe Teungku Muwardi, nyoe na pertanyaan-pertanyaan ureuëng laén nyoe, hana lôn tuoh cok nyang toh pertanyaan jih, karena até geupeugah na nyang dukong, berarti na nyang hana dukong. Kemudian dari bahasa tanyoe. Kecuali geutamong langsung keunoe di dalam siaran nyoe, jeuet geubri pendapat. Meunyoe gobnyan geudukong pengkhianat deungon alasan jih peue? Kon jak da, kon jak teumeunak keunoe. Peue alasan nyan dukong pengkhianat? Ibi thée, oh, dukong kamoe partai meunoe, meunoe, meunoe. Kamoe dukong ini meunoe, meunoe, meunoe. Peugah. Ha, baru tabi alasan. Oh, meunyoe meunoe, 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 berarti meunoe hasil jih. Jeuet tadiskusi. Meunyoe ipeugöt statement soe nyan, soe jéh, pat jih, nyan hana tatoh jaweueb, Teungku Muwardi. Maka peureulée tabuka dialog nyoe teubuka. Ilôn barangkasoe lôn tamong yue. Barangkasoe lôn hana lôn piléh-piléh jih. Asai jeuet tamong, lôn tamong. Ha, jadi karena inoe dua tu, jeuet berkembang bacut diskusi nyoe, Teungku. Kira-kira jeuet keu ureuëng nyang mungkin hana itanyong inoe, tapi pernah neudeungoe dalam pertanyaan barokon. Mungkin uroe nyoe na cit neubaca pertanyaan, neutuoh asumsi pertanyaan nyan, jeuet neujaweueb lé ureuëng droen. Ha, göt, Teungku Muwardi. Ya. Nyan keuh ka kayém that tadeungoe lagée Teungku bunoe geutanyong bak geutanyoe, tibak rukok teuk Aceh Merdeka ataupun kiban. Nyoe terpulang bak mandum geutanyoe ureuëng Aceh. Masalah Aceh nyoe kon masalah sidroe-droe ureuëng bak bahu sidroe-droe ureuëng. Bak mandum, nyoe bak mandum, persoalan nyoe na bak ureuëng Aceh mandum. Jadi, kiban geutanyoe, peue ka nyaman lagée droen peugah sabe ngon MoU, ka keuh tacok MoU laju ureuëng droen. Tapi nyoe di kamoe sampai maté hana, tetap menuntut merdeka. Sedangkan nyang na ka nyaman-nyaman dengan MoU ka jelas awaknyan meuteumeung bagian kan. Meuteumeung bagian daripada otonomi khusus dan sebagainya jih. Mungkin nyang keu nyan awak nyoe nyaman that. Mungkin nyang tamong keunoe nyang kheun marangkapeue kan. Ya, karena memang ureuëng nyan takot beukah ka neuet bu kan. Nah, lagée geutanyoe tapi taplueng luwa nanggroe supaya bék roh lé lagée nyan buet. Nyang keu persis pengkhianatan lé lagée Jawa jipoh adoe geutanyoe. Tanyoe tamat jaroe, tamat lom tayue poh bak jih. Nyang keu persis lagée nyan pengkhianatan yang terjadi di Aceh inoe. Lheueh jipeungeut buet Jawa geutanyoe, jipeungeut lom buet bansa droe teuh. Jipeungeut lom buet bansa droe, kiban sakét keujadian. Tapi na cit mantong ureuëng bela nyoe. Ka hana tatu'oh kiban krat ureuëng nyan. Ya. Jadi nyan lôn rasa Teungku Zaki, cukup sedih kondisi di Aceh inoe siat nyang keu lagée nyan. Jadi geutanyoe adoe tipoh tamat lom supaya tayue poh bak gob lom. Kan persis lagée nyan. Rakyat lheueh nyan pengkhianat bekerja sama untuk poh rakyat sama saban dilakukan inoe. Nyang keu meunan kondisi Aceh inoe, Teungku Zaki. Mungkin nyan nyang jeuet lôn sampaikan, Teungku Zaki, laén kiban putra na jeuet tajaweueb. Jroh nyan Teungku Muwardi ka mewakili bahasa-bahasa droe nyan, memang nyan keuh bahasa ureuëng nyang hana islah, hana meu'oh. Nyan berbicara aktual dan faktual keuh. Nyan meunan cerah, meunan beukah. Jadi, meunyoe hana tapeugah meunan cerah, meunan beukah, maka hana jalan untuk taselesaikan persoalan nyan. Nah, jadi, geutanyoe kon persoalan uroe nyoe, nyan panglima awai, panglima, ya kan? Watée masa lam ideologi Aceh Merdeka. Tapi ketika uroe nyoe nyan panglima ka ipakai bajée pramuka, ka ipakai lit-lit merah putih, berarti nyan keuh tanda jih ureuëng nyan ka geukhianati, ka peukong huköm Indonesia di Aceh. Nyan haba meunan cerah meunan beukah. Jadi, meunyoe geutanyoe nyoe adalah kon ureuëng nyang cok keubijakan. Ha, kon sebagai panglima. Geutanyoe ureuëng nyang dukung Aceh Merdeka, maté-maté takeureubeuen untuk dukung Aceh Merdeka. Takeureubeuen harta, takeureubeuen watée, takeureubeuen psikologis demi tadukung. Tapi toh hana jabatan inan. Toh nyang na jabatan Malik Mahmud sebagai lagée lôn peugah di ITI. Nyan kon ibarat Ayah Gani nyan lam DI. Meunyoe Hasan Saleh kon ibarat Muzakir Manaf sebagai panglima. Nyan keuh awaknyan nyang meunari-nari uroe nyoe ateueh peunderitaan bansa Aceh uroe nyoe. Nyoe keuh bansa Aceh uroe nyoe nyang han ék dipuphom nyan. Karena na harapan, bak na harapan nyan keuh nyang hék that. Bak na harapan inan. Jadi ketika singoh ka na sistem, nyan hana lé istilah hana na harapan-harapan. Karena bansa Aceh adalah jiwa. Jiwa patriotis. Nyan jiwa bansa Aceh. Han sagai-sagai ureuëng Aceh nyoe hana siap geulawan ketika memang ka sepakat untuk lawan bersama-sama. Nyoe hana akan geutinggai. Maka uroe nyoe meukaleueng ngon pengkhianat, meukaleueng ngon panglima-panglima wilayah ka jeuet keu bupati, meukaleueng ngon panglima-panglima wilayah inoe ka jeuet keu DPRA, DPRK, meukaleueng ngon panglima ka jeuet panglima pramuka, ka jeuet keu wakil gubernur, meukaleueng awaknyan mandum. Jadi ketika uroe nyoe sistem nyan hana tapeuhapus di Aceh, maka ilôn nyan sabe nyang lôn peuteugah, nyang laén ka lheueh lôn urai. Nyan dinoe hana dipike. Miseujih awaknyan ka jeuet gubernur. Seumeuteuh jih jeuet gubernur, dipike jaminan bansa Aceh, TNA GAM, TNA inong. Nyan dipike. Nyan meunyoe lôn uraikan lom. Dipike awaknyan. Bupati pike terhadap TNA di wilayah bupati. Wilayah bupati dulu. Pike jaminan hidup awaknyan. Peue gaji lam bentuk gaji, peue segala macam. Berarti nyoe na saboh perubahan kheun. Hana meudaleh mungkin. Nyan saboh sisi mungkin saja hana meudaleh. Tapi meunyoe dalam ideologi Aceh Merdeka, meunyoe gohlom merdeka, u mandum meudaleh. U mandum meudaleh. Meunyoe tapeugah lam ideologi Aceh Merdeka. Jadi nyoe nyang lôn peupham sabe. Malah watée tapeupham, ijak pengkhianat, ijak sambong jaroe pengkhianat, jak keucam geutanyoe. Ipeugah nyoe, ipeugah jih. Nyoe nyang teujadi. Maka di ureuëng-ureuëng nyang got-got akai tu teupeungaroh. Hai peubeda-peubeda. Kenapa? Ateueh dasar kekecewaan bansa. Karena nyan dub teuga geumuprang, keureubeuen rakan, keureubeuen syedara, keureubeuen panglima dum, bak ujong-ujong ka jak seumah merah putih. Ban hadir geutanyoe, dikira nyoe keunan cit tujuan. Nyoe nyang peureulée inoe harus segera beubentuk dewan nyoe oleh ureuëng luwa nanggroe. Bentuk ureuëng luwa nanggroe, agar bék na lé fitnah-fitnah. Meunyoe ureuëng luwa nanggroe hana lé fitnah, meunyoe keu tanyoe kana tinggai lam nanggroe, karena peumahaman ureuëng di Aceh nyoe, asai ka tinggai di Jawa, umpamanya di Jakarta, nyan berarti ka ureuëng lheueh leubo Jawa. Ha, padahai geutanyoe pat ka tinggai. Ha, meunan cit ureuëng luwa nanggroe ka lheueh leubo bulek kira. Geutanyoe kira pat tinggai. Jadi nyan hai paham, kenapa pengkhianat iba haba nyan? Padahai nyang dalam lheueh punggong Jawa nyan na inan Aceh, bak DPRA, DPRK, nyan mandum lheueh punggong nyan. Tapi hana diartikan nyan, karena awaknyan tinggai lam nanggroe. Nyan jipeubeda meunan. Jadi awaknyan mantong pike janji merdeka, janji merah putih, bintang buleuen. Nyan, nyoe nyang jipeukaco. Maka lôn peugah Teungku Muwardi, pengkhianat lagée Malik dan Muzakir Manaf nyoe kon sekedar pengkhianat biasa. Nyoe adalah penistaan terhadap ideologi Aceh Merdeka. Nyoe leubeh keu lom Teungku Muwardi. Na ureuëng jeuet kheun meunan. Ilée lôn tanggung jaweueb ateueh lôn kheun nyan. Ha, jroh Teungku Muwardi. Nyan neukeumbangkan laju. Nyoe kalau na ureuëng tamong laén. Jroh, jroh, jroh. Nyang keuh, nyoe seubeuna jih peujuangan nyoe kan teugantung beuhe. Sabab nyoe geutanyoe 75 beuhe, 30 persen, 25 persen geutuwon nyoe geukheun ureuëng beuhe. Kadang na nyang 75 persen, putara, geutuwon nyang keuh geukheun ureuëng geutuwon. Jadi seubeuna jih pat mantong taduek, hana masalah nan peujuangan. Meunan cit Wali. Wali, teutab, bayangkan, geujak sikula u Jogja cit. Pu beda teuma? Teuma nyan teugantung bak ideologi. Pu geutanyoe ka nyaman deungon dijajah, pu kiban. Nyan kan pulang pike bak geutanyoe. Bansa Aceh, oh, ka mangat bam, ka lagée nyoe, ka keucok laju. Tapi bagi nyang mangat-mangat, ya mungkin nyang mangat-mangat nyoe keu 40 droe sagai nyang mangat-mangat nyan. Mulai nyang keu Teungku Malik Mahmud, Muzakir Manaf dan kaki tangan jih mantong padit droe. Nyang keu nyan sagai nyang rasakan, nyang laén, TNA GAM, TNA GAM nyang inong na jak seumeurah bak gob, nyang ladum na nyang EU, na ladum jak u blang, jak pot boh sawét gob. Kan? Nyang menikmati padit-padit droe sagai. Walaupun dalam komen-komen na padit-padit droe inoe adalah memang ureuëng bayaran. Nyan na peue tahireuen. Nyan na peue tahireuen nyan ka peue tahireuen ureuëng yue. Tapi pada inti jih nyang keuh nyang beutôi-beutôi berjuang inoe nyang keuh sayang taeu kondisi ureuëng-ureuëng nyang berjuang. Na nyang Himalaya macam model lah keurija. Di kamoe pih meusaboh dunia ka meusipreuk, pih hana jeulaih keurija pih. Nyang penting bisa bertahan udeb, bék jeuet keu pengkhianat. Tameudoa mantong bék jeuet keu pengkhianat, maka itaplueng. Miseue idéh nanggroe nyang keu lagée nyan. Treb-treb bak deuk that-that roh kadang nyang keuh taplueng supaya bék roh talangga sumpah. Jadi lôn pike meunan, Teungku Zaki. Jroh Teungku Muwardi, nyoe watée tanyoe tinggai 15 menit treuk, tapi tapeuhabéh sampai poh 6 inoe, karena inoe ka mugreb kan. Poh 6, di lôn di Bandung ka mugreb. Jadi kemudian nyoe keuh uroe nyoe, subhanallah, setelah memang lôn sangat saba dalam menghadapi mandum aneuk bansa nyoe, ha, barangkapeue ikheun keu lôn awai lôn peumeu'ah lôn peugah. Lôn buka pintu meu'ah sangat luar biasa. Ya kan? Jadi kemudian, nyoe keuh uroe nyoe nyang ureuëng mantong ék dipengaruh oleh pengkhianat ketika bicara, uroe nyoe asai ka jak tamong ureuëng laén, nyoe lam ulée ureuëng nyan, nyan ka saban cit lagée Malik ukeue. Akan dikhianati lom. Nyan nyang na lam ulée. Nyan asai ka tamong lom tu ureuëng laén, nyan saban cit awak bansa cit. Nyan su-su nyan, su nyang dikirém oleh pengkhianat. Yo sipreuk su-su nyan. Jadi geutanyoe untuk tapeugadôh su-su nyan, uroe nyoe tapeubukti keumbali. Tapeukuat droe lewat dalam dan luwa. Luwa ilée peunteng nyang phon, peukheun organis di dalam nanggroe. Kemudian walaupun tanyoe teuntra nyang ikut dua lhée droe hana masalah. Nyang ikut ilée nyang tim teurimong peurintah tanyoe ilée. Nyan meunyoe kana singoh, tum, ha? Nyan mandum cok silop nyang dari kanto-kanto DPRA, DPRK cok silop. Nyan aci meuhan patéh. Icok silop teuma. Nyan keuh inoe nyang teujadi. Inoe hai cit tamulé tu. Meunyoe tapeugah secara langsung, inoe hai cit tamulé. Teumakot. Akan tacontreng nyoe ureuëng-ureuëng nyang mantong meuhabéh-habéh ngon pengkhianat. Hai jeuet lé. Meunyoe inoe kana dianggap awaknyan kong mantong. Ha, nyan kong. Lagée droen peugah, Wali pernah kuliah di pat, di Jogja kan? Di Jogja. Malah watée masa nyan Wali jeuet keu duta sambung, duta RI kan? Di Amerika, di segala macam kan? Artinya dibiayai oleh RI, kan? Jadi memang geutanyoe mandum dasar jih memang geutanyoe ka tadukong RI, kan? Tapi geutanyoe kemudian meunyoe na ideologi kesadaran tu, walaupun bergapat jih taduek, tetap takeumbali droe tu bak perjuangan. Meunyoe Wali hana sepanjang masa untuk cok harta, malah geukorbankan harta untuk geupeuhabéh di dalam melanjutkan perjuangan indatu. Jadi masa gobnyan watée ka lam damé DI gobnyan ka teujadi na hubungan nyan, tapi gobnyan tetap até geuh beugeumeutar watée geukalon keuadaan Aceh. Akhé jih han ék geupeuteun langsung kembali kepada perjuangan. Jadi arti jih bék jak peumasalah. Seperti bansa Aceh hana mandum jak peumasalah. Na istilah peue jih tinggai-tinggai luwa nanggroe, asai peugah-peugah mantong. Peue jih tinggai di Jawa, peugah-peugah mantong. Lôn ka lôn urai Teungku Muwardi. Watée lam sejarah perjuangan Aceh Merdeka masa di bawah Ayub Teungku Hasan di Tiro, le that nyang bri dukungan ureuëng nyang tinggai di rantau. Nyang bloe beudé, nyang bloe aneuk beudé, nyang kumpôi péng, jak kirém u Aceh. Di awak TNA, TNA nyang na lam nanggroe tinggai muprang tok. Tinggai muprang tok. Hana jak pike risiko kiban lam dunia luwa inoe. Hana pike risiko, nyang tok dihadapi, wilayah nanggroe tok nyang hadapi. Tapi ureuëng lam perantauan, watée teupeue nyan awak Aceh ka agam geuh. Na tabantu bacut ka agam, thum lé peuhabéh. Na nyang teudaftar, na nyang hana teudaftar. Na nyang maté di rom wilayah laôt. Nyan watée masa konflik. Nyan ban rela bansa Aceh untuk bantu perjuangan. Jadi meunyoe na pemahaman lagée nyan, pemahaman pengkhianat sengaja rom nyan. Kenapa bék ék lé tabeudôh? Bék ék lé tabeudôh. Jadi nyoe keuh nyang lôn sabe-sabe pakon lôn dampingi yue bansa Teungku Muwardi agar bék teupeungaruh. Bék teupeungaruh ngon haba-haba pengkhianat nyoe. Karena meunyoe ureuëng luwa nanggroe nyang ka tinggai luwa nanggroe, nyang na gaji, na keureuja gobnyan, meunyoe gobnyan hana ideologi Aceh Merdeka, ka nyaman keudroe deungon keuhidupan luwa nanggroe. Seumusti jih ureuëng-ureuëng di luwa nanggroe geutem pike teuhadap peusoalan Aceh, payah tameudoa beuseulamat, beuruwah, beu Allah rida di luwa nanggroe. Nyan seumusti jih ureuëng di luwa nanggroe. Nyan ureuëng-ureuëng pike nyang gleh até. Meunan cit ureuëng di luwa Aceh, na di Jakarta, na di Bandung, na di Sulawesi, na di Medan. Keutika ureuëng nyan mantong geutem pike teuhadap Aceh di dalam keuadaan nyang ka ikhianati meunoe, payah tameudoa keu ureuëng nyan. Nyan seumusti jih Teungku Muwardi. Meunyoe ureuëng nyoe lagée lôn inoe, keuhidupan lôn ka seb. Lôn duek hana lôn meukiréh. Tapi lôn hana lôn khianati, hana lôn cok péng dari MoU Helsinki nyan. Seharus jih awaknyan harus diapresiasi. Teungku Syeki nyang hana geucok laba dari MoU Helsinki, mantong tem geutem peugah teuhadap peujuangan. Nyoe seharus jih dianalisa, tapi dikirém haba-haba lé peungkhianat, prap dikirém lé. Di ureuëng nyang polos, ka ikira beutôi laju. Nyoe keuh nyang pakon lôn hana lôn piôh Teungku Muwardi. Wahé lôn bisa saja lôn piôh. Peue urosan ka seb lôn peubuet dari thon 78, lôn hitong sampai 2021 mantong jeuet lôn cok, 2022 lôn cok jeuet lôn duek keudroe lôn. Hana meuganggu sapeue lé. Tapi bék ya dukung peungkhianat. Rak lôn duek, han lôn dukung peungkhianat. Teuka han lôn tem. Nyan paléng hana lôn peugah-peugah lé. Cok lé awak kah Aceh. Karena até peungaruh lé ureuëng laén, pajan ka teupeue watée ka lôn maté singoh. Lagée contoh almarhum Teungku Pang Sumatra. Nyoe nyang terkini. Watée Pang Sumatra peugah-peugah, sampai geupeugah bak lôn Teungku Syeki lôn piôh. Hai lôn peutheun lé. Tamaté-maté tapike teuhadap Aceh. Tagini gitu segala macam tapike. Nyoe ban kehidupan toh i rumoh tapike, tapi na saja. Ipeugah nyoe, ipeugah jéh geutanyoe. Ilôn ka hai lôn pike Teungku, neupiôh, lôn piôh siat. Sampai geupiôh watée nyan, maka hana geutamong-tamong lé watée nyan. Lôn bi seumangat, hai Teungku. Droeneuh bék neupiôh. Droeneuh sidroe uroe nyoe nyang na panglima nyang ka neupeuleumah bahwa na keinginan peubeudôh keumbali masalah Aceh nyoe. Bék neupiôh. Maka watée nyan karab keuneuk maju lom. Karab keuneuk maju lom watée nyan. Teunyata ka awai geucok, ya Allah. Nyang meunan cit, meunan ka geucok lé Allah, barô troh pernyataan. Lôn lakée meu'ah ateueh nyang ka lôn kheun-kheun keu droeneuh. Ya kan? Lheueh nyan, gobnyan cit ureuëng beutôi that. Nyan nyang ka teujadi. Tapi, nyan mandum Teungku, Teungku Muhadi, pakon di lôn? Awai lôn peugah, hai ureuëng-ureuëng droe nyang teunak lôn. Hai ureuëng-ureuëng droe nyang fitnah lôn. Hai ureuëng droe nyang caci maki lôn, nyang lakée poh lôn. Lôn peumeu'ah sigohlom lôn maté. Hana payah lakée meu'ah. Meunyoe ureuëng ka maté, ka lakée meu'ah, nyan kiban huköm? Ha? Hana tatu'oh haba nyan. Peu kheueh nyan mantong geuteurimong lakée bah nyan, hana teupeue. Ha, tapi maka dasar nyoe, ilôn keu aneuëk bansa. Bék sampai meuikat dosa ngon lôn. Ijih ma ijok péng bacut meuikat dosa dong ubé raya. Maka lôn buka pintoe meu'ah Teungku Muhadi. Nyan ban lôn cara lôn peugét haba Teungku Muhadi. Maka lôn Allah tanom keusabaran bak lôn. Seumoga Allah beubeutôi-beutôi uroe nyoe, ha, geupike oleh aneuëk bansa nyoe. Nyoe tujuan, seumoga beuna lahé lagée sosok-sosok tanyoe nyoe nyang mantong tatem habéh-habéh tapeugah teuhadap peusoalan Aceh. Ha, jadi nyoe Teungku Muhadi na watée keu droeneuh neuclose, 5 menit teuk. 5 menit teuk droeneuh close, lheueh nyan ka jeuet tatutup bersama. Jroh nyang meunan, meunan cit, lôn mungkin sibuleuen nyoe geutanyoe pih hana ka tatamong buleuen puasa, mungkin hana tameureumpok, lôn lakée meu'ah peue-peue nyang na salah, jadi mungkin perjuangan nyoe memang harus tapikirkan bersama. Kalau sabab perjuangan nyoe lagée saboh kapai ka sok u darat, nyan nyang peureulée ureuëng meuribée lom tulak u laôt. Lôn pike meunan definisi daripada perjuangan nyang ka luar biasa ka teudong hana meugrak nyoe. Untuk ukeue nyoe ba tapulang bak masyarakat, terutama keu tokoh-tokoh geutanyoe nyang na di luwa dan dalam, untuk kiban geupike saboh formula untuk kembali lom taberjuang Aceh nyoe supaya jeuet taduek keudroe teuh, jeuet tapimpin keudroe teuh bansa. Kon lagée nyoe keujadian, ka 17 thon hana jeulaih sapeue. Jadi lôn rasa meunan Teungku Zaki nyang jeuet lôn sampaikan inoe, lôn lakée meu'ah peue-peue nyang na salah haba narit, puta teuh meutaju-taju dah hana jeulaih. Ilôn pih ban lôn woe keureuja nyoe langsung lôn tamong. Jroh, Teungku Zaki lôn pulang bak droeneuh. Terima kasih. Ya, Teungku Muhadi, karena na watée 5 menit keu lôn, meusigoe tatôb, sigohlom lôn tôb, lôn kru-kru seumangat keu mantong nyang na aktif nyoe, teuntée lôn jamak, Teungku Murusal geupeugah meunyoe hana ureuëng, meunyoe hana teuntra 30 droe, without 30,000 army fighter, meunyoe hana 30.000 ureuëng muprang, wéh nyan, it is very dangerous for Acehnese people. Sangat berbahaya peugah keu bansa Aceh. Tahu nan? Jadi, Teungku Murusal padahai lôn siat-at beujeuet tamong droe, tapi neupeugah lé hana tamong, hana ini kan, tu saja jeuet neubi pemikiran. Lheueh nyan geutamah lom nyang ka lewat. Coming into my channel after. Ha, habéh meunan. Ya kan? Tadi, nyan Teungku Zulkifli. Semoga na saran untuk, nyoe lôn meubayang Teungku, maka jih hanjeuet lôn baca mandum, lôn jamak mantong. Peue nyang droeneuh peugah, mandum enteuk lôn baca keumbali. Lôn baca keumbali watée ka lôn tôb. Ha, tapi sigohlom lôn tôb, phon that, lôn sangat lôn apresiasi keupada Teungku Mawardi di Jepang nyang seulama nyoe kamoe hana pri-pri berdialog, arti jih saling memberi masukan-masukan, pemikiran-pemikiran, dan meunan cit lôn kirém saleuem takzim lôn keupada ulama nyang na padub-padub boh ulama, padub-padub droe ulama mewakili wilayah, sabe na geutelepon lôn, phon geupeusan lôn beusaba. Maka jih nyoe keu dasar Teungku Muwardi lôn saba. Ureuëng di pesantren-pesantren na nyang geumeudoa, semoga lôn beuna geulindong oleh Allah, geupeujiôh daripada mara bahaya. Karena uroe nyoe gohlom na nyang siap dan berani untuk menyampaikan nyang hak dan hak, dan barang nyang batil tetap nyang batil. Nyoe gohlom na di para ulama. Jadi geumeudoa nyang sangat penting, droeneuh Teungku Zaki, beubeutôi-beutôi neujaga droeneuh. Arti jih, uroe nyoe lanjut kamoe meudoa droe beupanyang umu. Ya kan? Semoga persoalan Aceh nyoe beuteumbongkar laju. Teuntée ulama han geujeuet peugah tampil di depan. Tapi ketika singoh ka lahé dewan, peue kheun, dewan, peue kheun, dewan pioner. Revolusi, ya kan? Kemudian ulama nyoe siap akan geubri tulisan-tulisan, lewat tulisan han jeuet geutampil droe sebagai bukti geubri dukungan. Nyan ka lheueh geupeugah. Maka meunan cit panglima-panglima, tokoh-tokoh 76, saleuem takzim lôn keu droeneuh mandum. Nyoe nyang membuat lôn kuat, Teungku Muwardi. Nyoe nyang membuat kuat lôn, nyang membuat lôn ék lôn peugah sabé-sabé terhadap persoalan Aceh. Dan teuntara-teuntara nyang beutôi-beutôi sampai gohlom geuteubiet dari ruteun. Nyan mantong na teuntara-teuntara nyang hana teubiet. Han ék geukalon peugah terhadap Aceh nyang inoe. Nyoe keuh nyang dukung tanyoe. Nyoe nyang dampingi tanyoe. Nyoe keuh nyang membuat lôn kuat, Teungku Muwardi. Ateueh dasar neubri dukungan lé ureuëng-ureuëng droe luwa dan dalam. Dan mandum. Maka, di lôn pakon sabé lôn peugah. Geupeugah lé ulama, barangkasoe jikheun keu droeneuh, neupeumeu'ah. Nyan adalah ujian bagi droeneuh. Jadi barangkapeue ikheun keu droeneuh, neupeumeu'ah ilée. Seumoga beujeuet saboh cuntoh bahwa geutanyoe nyoe kon keuh tujuan untuk tameupoh-poh ngon bansa, tapi tujuan taseulesaikan persoalan bansa, bék meucut-cut nyoe, sampai tatinggai bak aneuk bansa hana lé saboh keujelasan kiban nyang seusunggoh jih, hak Aceh nyang seusunggoh jih. Meunan keuh kira-kira Teungku Muwardi, dan kemudian di dalam bak ujong nyoe, sigoe teuk lôn seubut, wahai bansa lôn, man sigom donya. Pat mantong droeneuh tinggai di nanggroe Asia Tenggara, sepanjang Asia Tenggara. Mantong na lam posisi suaka politik, nyan droe tanggong jaweueb terhadap persoalan bansa nyang ka dikhianati ureuëng. Meunan cit bansa lôn nyang tinggai di Eropa, baik Denmark, Sweden, pat mantong droeneuh tinggai, nyang droeneuh na di dalam suaka politik maupun kon dalam suaka politik, tapi droe sebagai darah bansa Aceh, uroe nyoe harus bék lé na alasan-alasan sapeue meusaboh droe, baik lam Dewan Revolusi, untuk taseurahkan Dewan Revolusi nyoe keu ureuëng nyang teupat. Seumoga nyoe jeuet tagunakan. Nan cit lintas benua Amerika dan seluruh jih. Dan alkhusus syedara-syedara lôn nyang peunah tatinggai saban di Australia, kiban neukalon lôn watée lôn di Australia, kiban lôn kreueh lôn peubuet terhadap persoalan Aceh. Peuhai-dahai ureuëng-ureuëng droe jeuet keu saksi udeb, neusampaikan saboh-saboh kalimat terhadap sosok seorang Teungku Syeki. Seumoga ureuëng-ureuëng nyoe bék lé teujadi fitnah-fitnah, bék lé teubuka ruang fitnah. Kiban lôn nyang jeuet lôn peubuet ka lôn peubuet di luwa nanggroe. Kiban lôn himpon mandum geutanyoe dan di Australia, sabe harôh tabeuntuk saboh watée nyang muslihat untuk talakukan saboh public meeting deungon mandum para imigran-imigran nyang na di Australia. Nyang ka lheueh tasampaikan. Seuharôh jih ureuëng droe bék neuseungab, hai bansa, syedara-syedara lôn nyang di Australia. Uroe nyoe tanggong jaweueb geutanyoe mandum, baik droe neubeurangkapat mandum tinggai. Neusampaikan, meunyoe nyang peungkhianat, berarti han jeuet lé meusambong-sambong jaroe peungkhianat di Aceh. Nyoe harôh kreueh neusampaikan lé ureuëng droe mandum. Maka meunyoe nyoe ureuëng-ureuëng droe neuhana neusampaikan, nyoe saban cit ka neubuka ruang fitnah-meufitnah di Aceh, maka persoalan Aceh han jeuet taselesaikan sepanjang masa. Demikianlah di ujong. Bila na kalimat lôn, bila na kata-kata lôn, bila na haba-haba lôn, bila nyang lôn kheun-kheun seulama nyoe meugeureh até droe, hana mangat neudeungoe, lôn lakée meu'ah. Tapi mandum lôn peubuet nyoe lillahi ta'ala, kareuna lôn weueh that keu bansa lôn, kareuna lôn weueh that keu ideologi Aceh Merdeka nyang ka keureubeuen bansa Aceh meuploh ribée uroe nyoe, jicok mangat oleh ureuëng padub-padub droe. Nyoe kheueh nyang han jeuet tabiarkan. Lagée nyan mantong, dan di ujong haba lôn nyoe, lôn peumeu'ah keu ureuëng-ureuëng droe nyang neukheun keu lôn, nyang neuteunak lôn, nyang neucaci maki lôn, nyang bandum neulakée poh lôn dan seluruh jih. Lôn buka até lôn, lôn peumeu'ah ureuëng droe. Hana desya droe neubacut ngon lôn. Hana desya droe apabila lôn tinggai donya nyoe singoh. Hana peue jak seutôt keuluaran lôn. Hana peue nak peugah pernyataan bahwa bahala lôn ka lôn peumeu'ah ini tu, hana peue jak peugah pernyataan nyan. Nyan hana peureulée lé uroe nyoe. Nyang peureulée uroe nyoe, nyang hak-hak, nyang batil-batil. Nyan nyang peureulée uroe nyoe. Demikianlah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.